Noj qab nyob zoo rau tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg, tsoom mloog tsoom saib sawv daws. Es zoo siab kawg nkaus uas nyob li hnub no los kuj tau rov qab los ntsib nej sawv daws nyob rau hauv kuv lub neej tshiab channel no rau ib zaug ntxiv. Es nyob li hnub me ntawm no ces kuv yuav los nrog txoj me dab neeg feej tim, uas nyob li feej tim ntu no los kuj yog ntu rau kiag lawm thiab. Yuav muab piav tham txuas ntxiv rau ntu tsib uas peb twb muab tham tso tseg dhau los mus ntawd lawm. Nyob rau hauv ntu no los kuj yog ib ntu uas muaj zoo lub ntsiab lus, yog ib ntu muaj ceem thiab lom zem zoo mloog kawg nkaus li kuv ib tsoom me phooj ywg. Es yog li no txuas ntxiv tom ntej no, kuv thov nqua hu thiab coj cov yaus tag nrho tsoom me phooj ywg mloog saib sawv daws. Tsis hais koj yuav nyob rau sab ntuj twg, ces ntuj twg los xij, thov lauj sia koj lub me sij hawm uas muaj nuj nqis los nrog kuv koom kev lom zem ua ke nyob rau hauv feej tim ntu rau no, seb ho yuav yog ib ntu muaj ceem thiab ho yuav lom zem zoo mloog npaum li cas. Es txhob nco qab nias lub pob like, share thiab subscribe, es ua tsaug ntau. Tom qab lub sij hawm uas txiv huab tais Zaj Liab raug feej tim lub nrig Lauj Xeeb thiab raug feej tim Yaj Kaub nkawd tus tshis dawb peb ntxees kub los mus nrau tib teb ntsia nkaus ntsis tav, ua rau nws raug mob sab kawg nkaus. Tus txiv huab tais Zaj Liab ntawm no thiaj li tau hais rau feej tim thiab Yaj Kaub hais tias, neb tus me nyuam Hmoob ntawm neb, neb cov txuj ci kuj loj kawg nkaus, neb muaj yam uas peb haiv neeg zoj ntshai. Yog li no hnub no kuv yuav zam neb, tab sis peb hnub tom ntej no kuv yuav txhib rau nag xob nag cua, kuv yuav hu ntuj nag los muab nej lub zos ntawm no tshoob ib tog tuaj mus zuj zus. Kuv yuav los nphau roob nphau hav los kuav nej lub zos ntawm no kom puas ntsoog tag. Peb hnub tom ntej no kuv yuav tsis pub nej lub zos no niam txiv laj mej pej xeem ib leej twg khiav dim li ntag. Txiv huab tais Zaj Liab thiaj li rov qab lawm nws sab teb chaws puag hauv qab hiav txwv. Thaum no feej tim thiab Yaj Kaub nkawd thiaj li coj tus tshis dawb thiab nkawd ob tug txiv nees los txog rau hauv lub zos no. Nyob rau hmo no feej tim thiab Yaj Kaub nkawd thiaj li los mus sib sab laj tias yuav ua li cas. Yaj Kaub thiaj li hais tias, me tub, yog hais tias txiv huab tais Zaj Liab twb hais li no, tam sim no ces kawg yuav tsum tau txhib rau cov niam txiv laj mej pej xeem kom coj qaib txhu nce lawm roob mus nyob rau tej qhov uas siab zog, txawm dej yuav loj yuav tshoob hnyav mus cas los kom txhob los mus raug rau laj mej pej xeem, thiab kom laj mej pej xeem tsis txhob los mus nyob rau hauv ze dej kom nce lawm saum roob. Tab sis feej tim thiaj li tias Yaj Kaub, txawm yuav nce rau saum roob los txiv huab tais Zaj Liab yuav txhib rau tub mab tub qhe tuaj nphau roob nphau hav. Thaum no sawv daws kawg yuav raug toj pob tshoob mus lawm tag. Txawm yuav nqis mus nram tiaj los ntuj nag kom si dej yuav huam vam huam loj ces yuav tshoob lawv mus lawm tag. Yog ib qho nyuaj kawg nkaus. Thaum no Yaj Kaub thiab feej tim nkawd thiaj li sib tham lawm ntev zog, qhov twg los yeej nyuaj tag nrho. Nyob rau hmo no txog rau yav ib tag hmo, nkawd thiaj li sib sab laj tsis muaj qhov twg haum xeeb, ces nkawd thiaj li pw lawm. Tab sis nyob rau hmo no ces xob twb pib laim pib tshe nrov rhij rhej puag tim tej qab ntug, thiab xob ces laim tej kab dawb paug dawb paug, thiab nyob rau hmo no mas lub ntuj laim tag zog, nyob nyob ib pliag mas nrov ib teg nrov rhej yeem lug. Nyob rau hmo no ces cua tuaj ntxuj ntxhi os, nag poob nrov tuj tauj tuj tauj. Los mus rau tag kis no pom kev kiag xwb, ua cas lub ntuj txawm cia li dub nciab tsaus ntais, ntuj nag kom si loj loj tag zog li lauj. Nyob rau hnub no ces ntuj nag kom si yeej tsis tu li, los nag ces hlob li hlob los tas li xwb, yeej tsis muaj ib lub sij hawm hais tias ntuj nag yuav tu lawm ib pliag, yeej los nrov ntseeg nkaus tas mus li. Ua rau cov niam txiv laj mej pej xeem sawv daws ces yeej nkaum nyob rau hauv vaj tsev, qaib npua tej ces yeej nkaum nyob rau tom nkuaj. Feej tim thiaj li tias Yaj Kaub, nyob rau hnub no ntuj twb los nag hlob tag npaum li no, yog hais tias tsis txhib rau laj mej pej xeem nce los pem roob, ob peb hnub saum no ces tus dej yuav loj yuav huam vam, thaum no yuav los nyab peb lub zos ntawm no, thiab ob peb hnub saum no ntuj nag loj ces roob hav yuav toj pob los nyab peb lub zos ntawm no, es yog li no yuav ua li cas lauj? Feej tim thiaj li tias Yaj Kaub, tam sim no yeej nyuaj kawg nkaus, cia kuv mam li mus sab laj nrog tus tswv zos seb yuav ua li cas. Feej tim thiaj li nce rau puag pem qaum zos, thiab nws thiaj li tau tuaj mus ntsib tus tswv zos, tau mus nrog tus tswv zos tham. Feej tim thiaj li tias tswv zos, tam sim no txiv huab tais Zaj Liab chim siab thiab npau taws kawg nkaus. Tus txiv huab tais Zaj Liab nyob rau nram nej qab zog, uas yog tus txiv huab tais Zaj Liab, tam sim no nws tau npaj nws cov txuj ci, npaj nws cov tub rog. Peb hnub tom ntej no ntuj nag yuav loj, ntuj nag yuav huam vam, yuav los mus nyab nej lub zos ntawm no, roob hav yuav nphau los mus kuav nej lub zos ntawm no. Yog li no yuav tuaj hais rau koj, seb nej lub zos no puas yuav muaj ib qho chaw twg zoo rau laj mej pej xeem tau nkaum, los yog cab qaib npua nyuj twm mus nyob rau hauv tej chaw zoo nkaum, ua kom tau pob los kom txhob kuav, dej hlob tuaj los kom txhob ncab. Lub sij hawm thaum no tus tswv zos thiaj li tias, Ub, me tub, nyob rau hauv peb lub sij hawm no kuj yog ib lub sij hawm uas nyob rau pem nram roob tsawv, yog nce los pem roob ces kuj ntshai tau pob, nqis los nram tiaj kuj ntshai dej nyab, vim peb kuj nyob ze ntawm tus niam ntug dej liab dej ntsuab ntawm no. Yog li no tam sim no nyob rau hauv peb lub sij hawm no, muaj ib lub qhov tsua nyob rau puag tid, yog ib lub qhov tsua uas loj thiab dav hua. Niam txiv laj mej pej xeem sawv daws kuj nyiam mus ncig ua si heev. Yog tias muaj chaw nkaum ces kawg tim lub qhov tsua tid lawm xwb. Feej Tim thiaj li tias, Los nyob rau qhov twg? Tus tswv zos thiaj li tias, Nyob rau puag tim lub roob tsua tid. Feej Tim thiaj li tias, Yog li ntawd ces kuv mam li mus saib. Feej Tim thiaj li phov neeg sawv ntxwv thiab tuaj mus saib rau ntawm lub qhov tsua no. Feej Tim saib, kuj yog ib lub qhov tsua nyob rau puag saum ib nta tsua, kuj tsis qis qis kuj tsis siab siab, tau pob los yuav kuav tsis tau, dej hlob tuaj los yuav nyab tsis laib. Thaum no Feej Tim thiaj li rov qab los hais rau tus tswv zos hais tias, Koj txhib rau cov laj mej pej xeem sawv daws cia li mus nkaum puag tim lub qhov tsua tid, cab qaib npua nyuj twm mus zov rau tim lub qhov tsua tid. Vim yog tam sim no peb hnub tom ntej no txwv vuab tom zaj liab yuav nphau roob nphau hav, yuav hu nag xob nag cua, yuav los mus nplawm, yuav los mus ntsawj, thiab yuav los kuav lub zos ntawm no ces yog ib qho txaus ntshai kawg nkaus. Muaj dab tsi zoo tseem ceeb yeej meem nqa mus rau puag tim lub qhov tsua tid. Tus tswv zos thiaj li tias, Me tub, puas yuav muaj tseeb tiag? Ua cas nyob nyob koj ho lam yuav hais li ko? Tab sis thaum no Feej Tim thiaj li tias, Txiv xeev laus li tswv zej tswv zos, kuv yeej hais muaj tseeb, kuv yeej tsis yog hais cuav, txhua lo lus kuv hais no yeej muaj tseeb tiag. Vim yog hais tias tam sim no txwv vuab tawm zaj liab nws chim siab kawg nkaus. Vim txwv vuab tawm zaj liab ntes txwv vuab tawm zaj dawb mus kaw. Wb tuaj hais txwv vuab tawm zaj liab kom tso txwv vuab tawm zaj dawb, tab sis txwv vuab tawm zaj liab thiaj li muaj kev sib tawm tsam nrog wb. Thaum kawg nws thiaj li tau hais li no, Nyob rau hnub no nyuam qhuav yog hnub thawj xwb, tshuav ob hnub ntxiv, tab sis ntuj twb los nag ib hnub no tsis tu li, peb hnub tom ntej no ntxiv thiab yuav zoo li cas? Ua rau tus tswv zej tswv zos no nws kuj ntshai thiab lauj. Nws thiaj li tau txhib rau cov laj mej pej xeem sawv daws thiaj li nqa nyiaj txiag, nqa ib puas tsav yam uas tseem ceeb tuaj mus nkag rau tim lub qhov tsua tag. Sawv daws kuj cab nyuj twm qaib npua mus tso rau puag saum tej qab tsua, tej nta tsua siab txham txob ntsib rau txoj kev phom sij. Nyob rau hnub no los nag ib hnub tsaus ntuj ntais, hmo no rov qab los nag ib hmo yeej tsis tu li lauj. Los rau hnub thib ob thaum tsaus ntuj uas yog yuav dhau mus rau hnub thib peb nyob rau tag kis, xws lub caij nyoog uas txwv vuab tawm zaj liab teem tseg. Ua cas nyob rau hmo no ces xob ces laim tej kab dawb paug, rhe ces nrov rhib rheb, thiab nyob rau hmo no cua ntsawj los ntsawj, cua tshuab los tshuab. Nyob rau lub zos no ces nrov doog diaj xwb, nyob rau hmo no nag ces nrov zij ziag zij ziag, thiab cua ntsawj cua tshuab tuaj mus ces tej me ru tsev tej ces tshuav ya tshuav ya. Nyob rau hmo no cov niam txiv zej tsoom laj mej pej xeem sawv daws twb khiav tag mus rau puag tim lub qab tsua. Nyob rau hauv lub zos no tsuas yog tshuav Feej Tim thiab Kaub Nkauj leej nyob zov lub zos no lawm xwb. Nyob rau hmo no lub ntuj los nag loj hlob li no, Feej Tim thiab Kaub Nkauj los mus zaum tsw li xeeb twb ywm nyob rau hauv tus tswv zos lub tsev. Nkawd yeej tsis co tsis nti thiab tsis tawm mus rau qhov twg, tsis quav ntsej tsis txhawj txog ib yam dab tsi. Tam sim no nkawd saib xyuas seb tom ntej no yuav muaj dab tsi tshwm sim lawm xwb. Ua cas nyob rau hmo no txwv vuab tawm zaj liab thiaj li txhib kwv rau ib tug tub teg tub taw los mus ua npau suav kwv rau Feej Tim, thiaj li tias, Ub kwv tij, peb tus txwv vuab tais tau hais tias nyob rau tag kis peb tus txwv vuab tais yuav tuaj ua ib lub zos nyob rau ntawm nej lub zos ntawm no no, yuav tuaj ua ib lub zos ze nej lub zos no, es peb kev phooj ywg los thiaj li ze sib tsham thiaj li tsis nyuaj. Tag kis ke xwb ces txwv vuab tais peb twb yuav tuaj lawm. Thaum no Feej Tim thiaj li tias, Kwv tij, nej yuav tuaj ua ib lub zos nyob rau ntawm peb lub zos no puas yog? Tus kwv tij no thiaj li tias, Yog lawm. Feej Tim thiaj li tias, Tsis tau, peb lub zos no yog ib lub zos uas ti thiab nqaim lawm, peb yuav tsis txais tos lwm leej lwm tus tuaj ua zos ze rau ntawm peb lub zos no. Tab sis tus kwv tij no thiaj li tias, Ntawm no yog lus txib los ntawm peb tus txwv vuab tais zaj liab. Yog li no tag kis lub sij hawm uas yuav tsaus ntuj, peb yuav tuaj ua ib lub zos nyob rau ntawm nej lub zos ntawm no, thiab peb tus txwv vuab tais muaj ib qho lus, los yog nws muaj ib qho teeb meem loj heev nrog neb, nws xav los mus nrog neb tham, nrog neb sib ntsuas zog nyob rau tag kis, seb neb yuav heev npaum cas yeej meem npaj nej lub dag zog, npaj nej cov txuj ci txais tos peb tus txwv vuab tais. Kuv tsuas yog tus tub xa xov caij lus li no xwb, kuv rov qab mus lawm. Thaum no tus tub no thiaj li rov qab mus lawm ploj ntais. Feej Tim thiaj li tau los qhia ib puas tsav yam no rau Yaj Kaub txog nws tus npau suav. Yaj Kaub thiaj li tias, Me tub, yog hais tias tam sim no koj twb ua npau suav meej tseeb tag npaum li ko, nyob rau tag kis yuav tsum ntsib teeb meem xwb. Hmo no ntuj los nag hlob hlob tag zog li lauj, xob ces laim nrov sij rhej tua nrov ntig ntwg, lawv tej kab dawb paug dawb paug ntawm tej me kis tsev tej me ru tsev. Nyob rau hmo no, lub ntuj mas thiaj li txawj los nag hlob tshaj plaws, ua cas txawj li yog ib tag hmo txawm hnov nram qab zog nrov doog diaj di dawb di dawb di dawb. Qhov ntawd ces txawm yog txiv Huab Tais Zaj Liab lawv los mus nphau ib lub zos nyob rau hauv no ntag. Tag kis no kaj ntug kiag xwb lauj, Feej Tim thiab Yaj Kaub nkawd mam li tawm tuaj rau sab nraum no. Tej me vaj tsev tej cua ntsawj cua tshuab tsua nplawm. Nyob rau hmo no ces ua rau ib co tsev uas yog cov tsev vov nqeeb, cov tsev uas sib sib, cov tsev uas xov nruab ntawd ces cua muab kuav muab nqa tag puas tsuaj tag li lawm. Tsuas yog tshuav cov tsev zoo zoo uas yog muab pob zeb coj los mus puab, muab av coj los mus sib lees ua tus ntsa, uas cov txiag zeb thiaj li tseem nyob lawm xwb. Tsev vov nqeeb feem ntau ces yeej ya tag, ua rau Feej Tim thiab Yaj Kaub nkawd kuj mob siab chim siab kawg nkaus. Cov laj mej pej xeem sawv daws ces npaj zaub mov kom ntau kom txaus mus nyob rau puag tim lub qhov tsua tas lawm xwb. Nyob rau hnub no Feej Tim thiab Yaj Kaub nkawd mam li tuaj mus xauj rau nram qab zog, ua cas tau tau ib lub pais daj rhuv nyob rau puag nrad. Feej Tim Yaj Kaub nkawd ntsia tuaj mus nyob rau nram qab zog no xwb, nram no mas muaj tej yav cav dub nciab, tej yav cav liab ploog txooj liab ploog nyob rau tom plawv dej. Ntawm no ces txawm yog txiv Huab Tais Zaj Liab lawv cov neeg ntag. Feej Tim thiab Yaj Kaub nkawd paub tias hnub no tsaus ntuj yuav tsum ntsib teeb meem xwb. Feej Tim thiab Yaj Kaub nkawd thiaj li los mus zaum ua ke nyob rau hauv tswv yos lub tsev. Feej Tim thiaj li tias Yaj Kaub, koj tus kev txwj laus neeg tam sim no yuav tau npaj dab tsi thiab dab tsi? Yaj Kaub thiaj li tias me tub, zaj yam uas lawv ntshai tshaj plaws yog tus tshis, thiab ntshai tshaj plaws ces yog tooj xwb. Yog li no tam sim no wb yuav tsum siv tooj kom ntau, siv tshis kom coob tus, los mus khi ncig lub zos ntawm no, ces yuav rau cov zaj ntawm no kawg ntshai xwb. Feej Tim thiaj li tias ntawm ko tsuas yog ib qho me me xwb. Yog li no yam uas tseem ceeb tshaj plaws tam sim no wb yuav tau npaj ces yog wb cov txuj yuav los mus pov thaiv lub zos no thiab yuav los mus tua nrog tus txiv huab tais Zaj Liab ntawm no ntag. Txiv huab tais Zaj Liab tsis paub tias nws yuav heev npaum li cas, tsis paub tias nws yuav yog ib tug uas txuj ci khawv koob loj npaum li cas. Yog li no wb yuav tsum tau npaj wb cov txuj kom txaus txaus. Thaum no Yaj Kaub thiaj li tias me tub, koj yog tus txawj txuj ci, koj yog tus nqis tes los mus tawm tsam, kuv yog ib tug dog dig xwb, tsuas yog nyob nram qab thiab tawm lub tshim pab rau koj. Yog li no hnub no tsaus ntuj kuv ntseeg tias yeej yuav tsum tawm teeb meem tib yam nkaus li koj hais thiab. Yog li no hnub no wb yuav tsum nrhiav qee yam los mus nrog tus txiv huab tais Zaj Liab ntawm no sib tham kom tau. Feej Tim thiaj li tus li ntawd. Nyob rau hmo no Feej Tim los mus zaum tsis li xeeb thiab rau nws tus ntsuj tawm, yuav mus nrog txiv huab tais Zaj Liab sib tham nyob rau hmo no seb zoo li cas. Feej Tim thiaj li rau nws tus ntsuj tawm thiab tuaj mus rau puag nram lub pas dej nram qab zog daj rhuv, yog ib lub ntau yes daws, zoo li dej mas yeej xaus tag zog kiv, yog poob rau hauv ces yeej kawg tuag xwb, yeej tsis muaj feem khiav dim. Feej Tim thiaj li tuaj txog rau nram ntug dej, ua cas thiaj li tawm plaws ib tug zaj liab ploog los mus tam sim ntawd. Tab sis nws tawm plaws los mus ces twb hloov zog los mus yog ib tug neeg lawm thiab. Thiaj li tias, Ub, kwv tij, koj tuaj no mob lawm dab tsi? Feej Tim thiaj li tias, Kuv xav ntsib nej tus txiv huab tais Zaj Liab xwb. Lub sij hawm thaum no tus tub mab tub qhe thiaj li tias, Peb tus txiv huab tais Zaj Liab tsis muaj leej twg yuav mus ntsib tau nws, vim yog peb tus txiv huab tais Zaj Liab nws yog ib tug uas muaj meej mom loj heev. Ua ntej leej twg yuav mus ntsib tau peb tus txiv huab tais Zaj Liab, mas yuav tsum yog tus neeg muaj meej mom ib yam li peb tus txiv huab tais xwb. Yog li no koj yog neeg dog dig, koj yuav mus ntsib tsis tau peb tus txiv huab tais. Lub sij hawm thaum no Feej Tim thiaj li tias, Kwv tij, kuv xav los mus nrog nej tus txiv huab tais sib tham ib txoj hauj lwm xwb. Tiam sis tus zaj ntawm no thiaj li tias, Tsis tau, txawm peb yuav mus hais rau txiv huab tais los txiv huab tais yeej tsis kam yuav los nrog koj tham. Feej Tim hais hais txaus, tab sis tus zaj no tsis quav ntsej li. Thaum no Feej Tim thiaj li rov qab los rau nws lub cev. Nyob rau hmo no ntuj los nag hlob hlob tag zog li lauj. Feej Tim nws yeej pw tsis tsaug zog li. Yaj Kaub nkawd ob leeg nyob rau hauv lub zos no txias to, ntuj nag hlob hlob nrov ntseeg kawg. Feej Tim thiab Yaj Kaub nkawd nrhiav tswv yim tag, los yeej tsis muaj ib lub tswv yim twg uas yuav zoo kiag li. Vim yog tam sim no tus ntawm no tsis yog yeeb ncuab neeg, tsis yog yeeb ncuab dab, tab sis nws yog ib tug yeeb ncuab zaj. Zaj yog ib haiv neeg uas muaj txuj ci txheej tus loj heev. Nyob rau hmo no nkawd thiaj li tig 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 ib hmos kaj ntug plaws, los mus rau hnub thib peb kiag lawm lauj. Hnub no ces twb yog hnub thib peb kiag lawm. Feej Tim thiab Yaj Kaub nkawd thiaj li tawm kiag tuaj mus rau nraum zoov xwb. Ntuj los nag ces hlob tshaj qub, mas ib hmos ob lawm ntau npaug. Nyob rau hnub no lub ntuj ces laim pes txias, xob ces nthe thiab laim tua nrov rhib rheb rheb tas mus li. Feej Tim thiab Yaj Kaub nkawd thiaj li los mus zaum ua ke ntsia tuaj mus rau nram lub pas dej. Lub pas dej ces ntau yim daws, nyob rau hauv ces cav liab, cav txoob liab ces nplawg pes ntias puv nkaus nyob rau hauv lub pas dej. Nyob rau hnub no Feej Tim thiab Yaj Kaub nkawd thiaj li muab plaub tus tooj uas yog tooj liab coj los mus txhos rau plaub ceg kaum nyob rau hauv lub zos no. Plaub tus tooj no yuav txhos los mus thaiv cov zaj kom tsis txhob nkag tau los rau hauv lub zos. Vim hais tias Feej Tim yeej txheev khawv koob los mus tua plaub tus tooj daj ntawm no, yeej tsis muaj ib tug neeg twg yuav los mus rho tau plaub tus tooj ntawm no, vim yog muaj cov khawv koob los mus tua lawm. Nyob rau hnub no lub feej tim thiab Kaub nkawd tsis paub yuav ua li cas, vim tam sim no zaj twb tuaj ua zos nyob rau nram qab zog. Tsaus ntuj nyob rau hmo no ces yuav tsum muaj kev tawm tsam xwb. Feej tim nws paub hais tias tawm tsam thiab tua yav tsaus ntuj yuav nyuaj rau feej tim thiab Kaub nkawd, vim yav tsaus ntuj yuav rau feej tim nkawd tsis pom kev, nkawd yuav los kov tsis yeej cov zaj. Thiab nyob rau hnub no ces ntuj los nag hlob hlob tag zog. Feej tim thiab Kaub nkawd paub hais tias hnub no ces av kawg yuav tsum pob, dej kawg yuav tsum loj los lawb lub zos ntawm no, ua rau feej tim nws kuj txhawj xeeb kawg nkaus. Feej tim thiaj li ev kiag nws rab ntaj rau nram nraub qaum, ntoo kiag lub kaus mom nceb laug qaib ev ib lub hnab rau ntawm ib sab, thiab hnav kiag nws cev khaub ncaws tshoj sab xim dub. Feej tim thiaj li taug kev tuj tauj tuj tauj tuaj mus rau nram lub pas dej lawm lauj. Yaj Kaub hais tias, Me tub, koj mus dab tsi tsis txhob mus phom sij heev. Tab sis feej tim thiaj li tias, Yaj Kaub, tsis txhob txhawj, yog koj ntshai los koj mus rau pem sawv daws pem es cia kuv mam li yog tus los mus ntsib cov zaj nyob rau saum no. Lub sij hawm thaum no ua rau Yaj Kaub nws ua tsis tau li cas. Yaj Kaub thiaj li los nyob ib leeg nyob rau tswv yom lub tsev lawm xwb. Feej tim thiaj li tuaj mus ze rau nram tus niam ntug dej li 10 daj npab. Feej tim thiaj li tias, Txwv Vuab Tawm Zaj Liab, hnub no yog hnub koj thiab kuv wb yuav los mus sib ntsuas lub dag zog, seb leej twg yuav yog tus loj, leej twg yuav yog tus heev dua. Txwv Vuab Tawm Zaj Liab, yog yuav pib lub dag zog kuv yeej tsis yeej koj, yog yuav pib txuj ci ntshe kuv yuav swb koj ntau. Tab sis Txwv Vuab Tawm Zaj Liab, kuv tsuas yog thov koj ib yam zoo zoo xwb, koj cia li tso Txwv Vuab Tawm Zaj Dawb tsis txhob muab nws khoo li ntawd ntxiv lawm xwb. Qhov no yog ib qho zoo, yuav ua rau wb tsis muaj teeb meem loj, yuav ua rau wb tsis muaj kev sib chawj chim, yuav ua rau wb tsis muaj kev sib dub muag. Tiam sis Txwv Vuab Tawm Zaj Liab thiaj li luag nrov nrov thiab hais tias, Zoo siab kawg nkaus hnub no koj tuaj ntsib kuv nyob rau hauv lub pas dej no. Tus me nyuam, yog koj yuav hais txog Txwv Vuab Tawm Zaj Dawb xwb, ces kuv yeej yuav tsis tso Txwv Vuab Tawm Zaj Dawb. Yog koj tawm tsam thiab tua yeej kuv hnub twg, ces koj thiaj li pab tau Txwv Vuab Tawm Zaj Dawb nyob rau hnub ntawd. Thaum no ua rau Feej Tim thiaj li npau taws vog. Txwv Vuab Tawm Zaj Liab thiaj li tias, Me nyuam Hmoob, koj yog ib tug neeg uas nyiam pab leej leej tus, kuv xav paub koj lub npe hais tias koj lub npe hu li cas. Feej Tim thiaj li tias, Txwv Vuab Tawm Zaj Liab, ib tug txwv vuab tawm lim hiam li koj tsis tsim nyog yuav paub kuv lub npe. Txwv Vuab Tawm Zaj Liab thiaj li tias, Tsis txhob hais li ntawd koj, qhia koj lub npe rau kuv ua ntej, yog hais tias koj xav muaj txoj sia nyob rau hnub no. Feej Tim thiaj li tias, Txwv Vuab Tawm Zaj Liab, koj xav paub kuv lub npe no puas yog? Kuv mam li qhia kuv lub npe rau koj. Kuv lub npe hu hais tias Feej Tim no. Thaum no ua rau Txwv Vuab Tawm Zaj Liab thiaj li nres zog thiab hais tias, Koj lub npe hu ua Feej Tim puas yog? Feej Tim hais tias, Yog lawm. Ua rau Txwv Vuab Tawm Zaj Liab poob siab nthav, vim nws yeej ib txwm hnov Feej Tim lub koob npe dhau los mus, vim Feej Tim yog ib tug neeg uas muaj txuj ci txheej tiag siab nyob nrog nws tus kheej, tiam sis Feej Tim tsis tau paub hais tias nws tus kheej muaj cov txuj ci txheej tiag siab ntawd, Feej Tim thiaj li tsis tau muab thau coj los mus siv xwb. Hnub no lub Feej Tim tau tuaj mus nrog Txwv Vuab Tawm Zaj Liab sib tham tsis haum xeeb. Txwv Vuab Tawm Zaj Liab thiaj li nplawm dej, dej thiaj li ntas tuaj mus tib teb rau tus ncej uas yog tus tooj liab ntawm no, tab sis yeej tsis ua li cas li khov kho. Cov dej tuaj tshwv zog rov qab kiag xwb. Feej Tim thiaj li tias, Txwv Vuab Tawm Zaj Liab, hnub no hais zoo los koj yeej tsis yuav, koj xav muaj kev sib tawm tsam, xav muaj txoj kev sib ntaus sib tua. Yog li no kuv tsis pom qab yuav txiav txim li cas. Yog hais tias hnub no koj xav sib ntaus sib tua los kuv tsuas yog txais tos koj xwb. Txwv Vuab Tawm Zaj Liab thiaj li luag nrov nrov tam sim ntawd, thiab teb tawm plaws hauv lub pas dej tuaj mus yog ib tug zaj liab ploog, ib tug zaj nab loj kawg nkaus li lauj, loj nkaus li Feej Tim thiab ntev kawg nkaus, rua qhov ncauj loj loj thiab nqo ib suab nrov qab tom no, thiab thiaj li tsuav zog tod tuaj mus lub taub hau tawm kiag tuaj mus. Feej Tim ntsia rau lub taub hau no ua cas thaum tawm plaws, tawm kiag lub, tawm kiag lub, tawm kiag lub, muaj xya lub taub hau. Feej Tim xav tias yog xya tug thoob txhij tawm tuaj mus no, tab sis ua cas thaum uas tawm tuaj tag nrho ho yog tib lub cev tib tug ko tw xwb, tab sis ho yog xya lub taub hau. Feej Tim thiaj li thau qab kiag tam sim ntawd li 10 rab npab, thiab xav zoj hais tias tus txwv vuab tawm zaj nab liab ntawm no yog ib tug txwv vuab tawm muaj xya lub taub hau, thaum nws tuaj yeej los mus tawm tsam, thiab tus yeej tus txwv vuab tawm zaj dab los nws yeej yog ib tug uas heev kawg nkaus. Tam sim ntawd ces lub taub hau twb tom, lawv yuav rua qhov ncauj loj loj npua twb yuav txog ntawm Feej Tim. Feej Tim rub zog nws rab ntaj thiab txiav tib teb tuaj tom no tuaj mus tawm txim liab pes vog nrov nreeb nreeb, ua rau taub hau zaj ntawm no thiaj li thim zog xaub txhua rau tom qab. Tus txwv vuab tawm zaj liab ntawm no thiaj li luag nrov nrov thiab hais tias, Me nyuam Hmoob, koj tus ntawm koj ces koj yuav tsum tuag xwb me nyuam Hmoob. Feej Tim, tus zaj liab thiaj li muab nws cov taub hau coj los mus tso kiag ua ke yog xya lub taub hau, ib lub yog lub uas loj dua ntais, rau lub me thiaj li tsuav zom zaws tuaj mus rau ntawm Feej Tim. Feej Tim thiaj li txiav nws rab ntaj los mus thaiv ua peb tag nrho nreeb nreeb nreeb. Feej Tim thiaj li thaub ncho los mus rau pem toj, ti nkaus rau pem tus ncej uas yog tus tooj liab. Ces ua rau tus zaj nab tsis tuaj yeem yuav tuaj tau rau pem no, vim yog muaj tus tooj ua rau txwv vuab tawm Zaj deb ntawm no nws kuj ntshai Tooj kawg nkaus. Feej Tim paub hais tias tus txiv huab tais zaj deb no nws yog ib tug uas ntshai Tooj ntshai Yaj ntshai Tshis. Yog li no Feej Tim nyob rau hnub no nws thiaj li tau tsab tus tshis tuaj tso rau ntawm tus niam ntug dej no, muab khi rau ntawm ib tug ntoo thiab Feej Tim thiaj li tau muab cov tooj no nqa ntau ntau coj los mus txhos ncig rau ntawm lub pas dej no. Ua rau lub pas dej no ces yeej yog ib lub uas loj kawg nkaus los puv nkawd nyob rau ntawm qab zog no. Lub pas dej no los mus teev tau ib hmos ib hnub no xwb ua rau lub pas dej no loj kawg nkaus. Feej Tim thiab txiv huab tais zaj deb muaj txoj kev sib tawm tsam, tab sis koj ua tsis tau li cas rau kuv, kuv ua tsis tau li cas rau koj. Lub sij hawm kuj dhau los mus ntev ces twb tsaus ntuj lawm. Thaum no Feej Tim thiaj li los nrog Yaj Kaub zaum tsis li xeeb ua ke nyob rau pem tus tsis os lub tsev. Hmo no hnub ntuj los nag lub hlob tag zog, cua daj cua dub ces fiv los los mus vij vooj vij vooj vij vooj, xob ces lam thiab nthe rau rhib rheb rhib rheb, ntshai tsis tej kab dawb paug ntawm tej qhov muag tsev. Feej Tim thiaj tias, Yaj Kaub, wb yuav ua li cas thiaj zoo? Yaj Kaub thiaj li tias Feej Tim, tam sim no ces kawg yuav tsum ntxias txiv huab tais zaj deb kom tuaj rau pem no, es tua txiv huab tais zaj deb kom tau xwb. Feej Tim thiaj li tias, Txiv huab tais zaj deb, nws yog ib tug uas khoom kawg nkaus li, xya lub taub hau txiav tuaj mus ces raug lub twg los yeej nrov nreeb nrov nreeb xwb, yog ib tug zaj uas nws tawv heev. Yog li no yuav tua li cas thiaj li tua tau? Yaj Kaub thiaj li tias, Me tub, yog tias tus txiv huab tais zaj deb ntawm no yog ib tug uas tawv npaum li koj hais, koj rab ntaj nws twb los mus txiav thiab tua tsis tau tus txiv huab tais zaj deb ntawm no. Koj rab ntaj twb yog ib rab uas txiav tau hlau thiab txiav tau ntau yam uas tawv, yog npaum li cas ho txiav tsis tau tus zaj nab ntawm no? Feej Tim thiaj li tias, Qhov no kuj tsis paub thiab, tab sis yeej yuav tsum yog tus txiv huab tais zaj deb ntawm no nws muaj qee yam uas khoom tshaj li kuv rab ntaj no lawm. Tab sis txawm li cas los hmo no kuv ntseeg tias wb yuav tsum ntsib teeb meem. Hmo no wb yuav tsum los mus tua kom tau tus txiv huab tais zaj deb ntawm no xwb ntag. Nyob rau hmo no lauj, lub ntuj los nag hlob tag zog, Feej Tim Yaj Kaub nkawd zaum tsis li xeeb txog yav ib tag hmo, txawm hneev lub suab nkag nrov xuav los ti nkaus ntawm lub tsev uas nkawd nyob. Seb kiag tus kwj tw los mus nplawm tib teb rau lub tsev ntsa zeb ntawm no ua nws cov qij txoog, rau lub tsev ces yuav luag zuav. Feej Tim thiaj li sawv tsees tam sim ntawd, ru zog nws rab ntaj nrov seeb tawm plaws. Feej Tim thiaj li tias, Kuv rab ntaj, koj los pab kuv nyob rau zaum no nawb. Txiv huab tais zaj deb yog ib tug lim hiam, nws los ua phem rau txiv huab tais zaj deb kuv tuaj pab, tab sis hnub no nws yuav los ua phem rau lub zos ntawm no. Yog li no kuv rab ntaj koj yuav tsum siv koj lub hwv cheej, siv koj cov txuj ci los pab kuv, es wb yuav sib hlub sib pab ua ke pov thaiv lub zos ntawm no. Feej Tim thiaj muab nws rab ntaj nqa kiag nws ntawm sab tes xis, thiab Feej Tim thiaj li tawm plaws tuaj mus rau sab nraum no. Ua ces nyob tom ntej yog tib tug zaj nab liab ploog lub xya lub taub hau, tom nplaig nkawd nkuav tuaj mus rau ntawm Feej Tim. Feej Tim thiaj li tias, Txiv huab tais zaj deb, hmo no koj tsis txhob tu siab rau kuv na mog. Txiv huab tais zaj deb thiaj li tias, Kuv yeej tsis tu siab rau koj kiag li. Txiv huab tais zaj deb thiaj li teb nkaug ib lub taub hau tuaj tam sim ntawd. Feej Tim txiav zog rab ntaj los mus thaiv nrov nreeb, nkaug cov taub hau xya lub ces nkaug zom pes zaws tuaj mus nrov fib fwb fib fwb tuaj mus rau ntawm Feej Tim. Feej Tim fiav nws rab ntaj nrawm kawg nkaus los mus txiav txhua txhua lub nrov nreeb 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 nreeb, tab sis yeej tsis ua li cas li. Feej Tim thiaj li ntsia nruj nruj tuaj mus rau tus zaj liab ntawm no, seb puas muaj qhov twg uas yog khoom ua cas Feej Tim ho txiav tsis tau. Feej Tim ntsia zoo zoo rau ntawm tus kwv tw, nyob ntawm tus zaj liab ntawm no tus kwv tw kawg nkaus, muaj ib lub ci ce uas yog lub ntawd yog ib lub ci dawb paug. Feej Tim xav zoj tias, Ab, lub ci dawb paug ntawd yuav tsum yog ib lub qe pov haum khoom ua rau tus zaj ntawm no thiaj li tawv tag npaum li no. Feej Tim thiaj li los mus tua nrog tus txiv huab tais zaj liab ntawm no. Txiv huab tais zaj liab teb nkaug lub taub hau tuaj mus, Feej Tim txiav kiag rab ntaj ncaj ncaj caj pas los mus nrov nreeb. Tus zaj liab thiaj li nkaug zog nws tus kwv tw los mus rau ntawm Feej Tim. Feej Tim txiav zog rab ntaj los mus thaiv nrov nreeb, Feej Tim thiaj li zuag zog rau ntawm lub qe dawb, tab sis kuj tsis tau. Tus zaj nab thiaj li fiav zog nws tus kwv tw dhau plaws los mus nplawm tib teb rau ib lub tsev uas nws puas ntsoog tag nrho. Thaum no txiv huab tais zaj liab xya lub taub hau nrawm kawg nkaus. Feej Tim los mus tawm tsam ob peb teg, tsis muaj pes tsawg teg tom qab xwb, ib lub taub hau teb ntshiab ntho tau Feej Tim nrab qaum. Feej Tim txiav zog nws rab ntaj los mus tab sis ib lub taub hau ntshiab ntho rau ntawm Feej Tim hauv siab. Tam sim ntawd lub taub hau thiaj li los mus npuav nkaus rau ntawm Feej Tim lub taub hau, yuav los txo tam sim ntawd. Tiam sis Feej Tim teb txiav nws rab ntaj tuaj mus ncaj ncaj rau saum caj pas, nrov nrib reeb. Feej Tim thiaj li muab nws sab tes laug thau zog hauv nws lub hnab los mus, yog ib tus tooj liab. Feej Tim muab thau nqa hlo xwb, ua rau txiv huab tais zaj liab thiaj li tso plhuav Feej Tim poob nrov poog tam sim ntawd. Txiv huab tais zaj liab thiaj li khiav zog rau tom ntej. Feej Tim thiaj li tias, Txiv huab tais zaj liab, koj kuj poob ntshai thiab puas yog? Feej Tim yuav los mus tua nrog txiv huab tais zaj liab, yuav nws yuav txeeb kom tau lub ci ci nram tus kwv tw xwb. Feej Tim thiaj li muab tus Tooj Liab ntawm no ntsaws kiag rau hauv lub hnab, rov qab los mas tawm tsam ob peb teg nrog txiv huab tais Zeb Liab. Tus kwv tw thiaj li fiav zog los mus zawm tau kiag Feej Tim, thiab muab Feej Tim zawm khov kho ua rau Feej Tim ces ntsuab ib ej ib ej, pob txha ces nrov nrawj nrawj zoo li tam sim no twb plam tag. Feej Tim ntsia zog tus kwv tw tab tom fiav los mus ncaj rau ntawm Feej Tim hauv siab, Feej Tim thiaj li tuav nkaus lub ci ci tam sim ntawd, hnov nkag hnav txias zias Feej Tim teb chua plas plaws tam sim ntawd, ua rau txiv huab tais Zeb Liab thiaj li quab siab nrov qaug. Txiv huab tais Zeb Liab thiaj li nplawm tib teg tuaj mus rau ntawm Feej Tim. Feej Tim thiaj li ya ib tis los mus ntsaws tib teg rau lub tsev, ua rau Feej Tim ntog nrov poog tam sim ntawd ntsub ntsub. Txiv huab tais Zeb Liab thiaj li nkaug zog ib lub taub hau los mus rau ntawm Feej Tim, ib lub yam los mus txeeb lub pov haum. Tiam sis Feej Tim txiav zog rau ntaj tuaj mus thaiv ob peb teg nrov nreeb nreeb, ua rau tus zaj ntawm no ces thaub pes ncho, thiab tam sim no ces ntshav pib txias lawm ntag, nws khoom kawg nkaus. Tab sis thaum Feej Tim txeeb tau kiag nws lub pov haum, ces ua rau tus zaj ntawm no txawm cia li pib mob. Nkaug taub hau tuaj Feej Tim txiav rau qhov twg, ces ntshav pib to, thiab pib los ntshav pib mob lawm ntag. Thaum no ua rau txiv huab tais Zeb Liab thiaj li pib ntshaw Feej Tim. Txiv huab tais Zeb Liab thiaj li fiav zog nws tus kwv tw nplawm tuaj mus rau ntawm Feej Tim. Feej Tim thiaj li rhia rhees txij nqus yees thab dhau plaws thiab teb nkaus nws rab ntaj tuaj mus ntsia nkaus rau tus kwv tw, ua rau tus zaj liab ntawm no thiaj li quaj nrov quaj, ib lub taub hau thiaj li ntsiab nthau Feej Tim, muab nqa zog, fiav los mus ntsaws tib teg rau ntsa tsua, ua rau Feej Tim ntog nrov poog tam sim ntawd sab ntsuav. Lub pov haum, Feej Tim thiaj li muab ntsaws kiag ntawm nws nruab siv tam sim ntawd. Feej Tim thiaj li tias txiv huab tais Zeb Liab, tam sim no koj yuav tawv npaum li cas, yeej meem tawv, kuv yuav tsis txuag koj li lawm ntag. Feej Tim thiaj li tso zog nws rab ntaj tom no ntsaws tsis dawb paug, twv nrog lub sij hawm ntawd los nag lub hlob tag zog, uas yog tus duab ces los yog xob laim, ua rau los mus tib teb rau txiv huab tais Zaj Liab tus kwv tw tu nrho li ib dos nrad, ua rau txiv huab tais Zaj Liab ces thiaj li hnov mob ib zaj thiab quaj nrov qaug. Txiv huab tais Zaj Liab thiaj li xaub xuav tam sim ntawd ploj ntawd rau tom hav khaub lawm. Feej Tim thiaj li khiav sawv los caum qab, tab sis caum tsis tau. Txiv huab tais Zeb Liab tus kwv tw raug txiav tu, thiab nws lub pov haum los Feej Tim muab txeeb tau, ua rau txiv huab tais Zeb Liab chim siab thiab npau taws kawg nkaus. Txiv huab tais Zeb Liab ua tsis tau li cas rau Feej Tim, nws thiaj li yuav rov qab los nram lub pas dej, thiab yuav txhib rau nws cov mej zeej sawv daws tuaj muab Feej Tim yaj kaub xyuas nyob rau hmo no ntag. Tus txiv huab tais Zeb Liab thiaj li lawm rau nram lub pas dej lawm lauj. Tib pliag zoj xwb, ua cas hnov ib co suab nab quaj xiv xiv thiab nkag zom zaws tuaj mus rau sab nraum zoov. Feej Tim mam li tawm tuaj mus thiab muab lub qhov rooj kaw zoo zoo, ua cas pom ib co nab liab mas coob tag zog li lauj, ntshe yuav muaj coob txog kaum tawm tug, thiaj li ncav zom zaws los mus rau ntawm Feej Tim, thiab rho li cov txuj ci hib huaj tua tuaj mus rau ntawm Feej Tim, ya ib co liab ploog tuaj mus. Tab sis Feej Tim thiaj li nqus zog nws lub xib teg kav tswj npuaj tuaj mus nrov pij poob, ncho pa lug, yog xib teg ntawm no ua tsis tau li cas rau Feej Tim. Feej Tim thiaj li los mus tua ntev zoj xwb, ua rau 10 tus mej zeej ntawm no ces thiaj li tuag kiag tsib tug, tsib tug ces raug mob sab thiab khi kiag rov qab lawm. Uas yog Feej Tim nws rab ntaj khoom heev, tam sim no qhov uas Feej Tim nws muaj zog thiab muaj txuj ci, ces yog los ntawm nws lub pov haum zaj uas nws muaj nrog nws tus kheej uas yog nws muab puag thaum uas Feej Tim los nqa nws rab ntaj thiab nws peb tus nyuj ciab thiab lub qe pov haum zaj khoom, thiab nws rau lub pov haum nws nyuam qhuav tau pas tas ntawd, ces ua rau Feej Tim thiaj li khoom thiab muaj dag zog kawg nkaus, thiaj li ua rau cov zaj tsis muaj leej twg yuav phem tau rau Feej Tim. Thaum no ua rau txiv huab tais Zeb Liab thiaj li ntshaw Feej Tim lawm lauj. Nyob rau hmo no txiv huab tais Zeb Liab thiaj li tau tso ib tug mej zeej los mus ntsib Feej Tim, los mus tshwm plaws Feej Tim yuav los tua ntaj, tab sis tus nab ntawm no thiaj li hloov zog los mus yog ib tug neeg liab ploog hnav ib ce khaub ncaws liab, thiaj li hais tias, Tos tso kwv tij, hmo no tsis yog kuv yuav los mus tawm tsam nrog koj. Feej Tim hais tias, Muaj dab tsi? Peb tus txiv huab tais Zeb Liab tau hais tias tam sim no koj tau nws lub pov haum, yog li no koj yuav khoom thiab koj yuav muaj txuj ci loj heev. Yog li no peb tus txiv huab tais yuav tsis tuaj yeem los mus tua nrog koj, thiab yuav los mus tawm tsam nrog koj. Peb tus txiv huab tais yuav rov qab los nws teb chaws, thiab peb tus txiv huab tais mam li mus tso txiv huab tais Zeb Liab tawm. Thaum no Feej Tim thiaj li tias, Zoo kawg nkaus li, yog nej tus txiv huab tais ho pom li koj lawm los yog ib qho zoo kawg nkaus. Kuv yuav muab sij hawm peb hnub tom ntej no, kuv rov qab mus txog lub zos dej dawb. Yog hais tias tus dej tseem tsis tau loj li qub, thiab tus txiv huab tais zaj dawb tseem tsis tau tawm nyob rau pem lub qhov tsua, ces kuv yuav rov qab tuaj ntawm tus niam ntug dej liab dej ntsuab no, yuav tuaj muab nej cov zaj ntawm no tua kom tu noob nrho ntag. Ua rau tus kwv tij zaj ntawd thiaj li tias ua li ntawd. Feej Tim thiaj li hais ntxiv hais tias, Koj mus hais rau nej tus txiv huab tais hais tias txij hnub no rau tom ntej, yog nej tus txiv huab tais tseem los mus ua phem rau lub zos ntawm no, thiab tseem los mus ua phem rau txiv huab tais zaj dawb, ces kom nej tus txiv huab tais yeej meem npaj nws lub caj dab txais tos xwb. Txawm nws yuav muaj xya lub taub hau los kuv yeej tsis ntshai. Tam sim no nws tus kwv tij twb raug kuv muab txiav tu, thiab nws lub pov haum nyob nrog kuv lawm. Yog tias nws heev txuj heev ci tiag, ces kom tuaj tawm tsam nrog kuv nyob rau tag kis. Lub sij hawm thaum nws tus kwv tij zaj no thiaj li tus li ntawd na kwv tij, ces kuv mam li mus piav tej no rau txiv huab tais. Tus kwv tij zaj no thiaj li los piav ib puas tsav yam rau txiv huab tais tag. Txiv huab tais zaj liab thiaj li chim siab thiab npau taws kawg nkaus, tab sis nws yeej tsis tuaj yeem los mus thab nrog feej tim, vim nws paub tias nws tus kwv tij yog tus uas tseem ceeb thiab yog ib qho chaw khoom rau nws tus kheej. Tab sis nws tus kwv tij raug txiav tu ib qho, thiab lub pov haum los feej tim muab txeeb tau, ua rau tus txiv huab tais zaj ntawm no nws cov txuj ci loj loj khoom khoom muaj muaj dag zog, ces tam sim no yog ib tug neeg uas qaug qeb kawg nkaus li lawm. Txiv huab tais zaj liab thiaj li hais tias, Tub txib, koj rov qab mus hais rau feej tim hais tias kuv mam li ua li feej tim cov lus, kuv yuav tsis los ua phem rau lub zos no ntxiv, thiab kuv mam li tso txiv huab tais zaj dawb. Thaum no tus kwv tij zaj no thiaj li rov qab los hais li no rau feej tim tag. Feej tim nws kuj zoo siab kawg nkaus, thiab ntseeg hais tias tus txiv huab tais zaj liab no yuav tau tiag ib yam li txiv huab tais zaj liab cov lus. Tag kis no pom kev kiag xwb lauj, feej tim lawv sawv daws mam li tuaj rau puag nram qab zog, ua cas lub pas dej ces twb qhuav tag, twb ya tag, twb tsis muaj dej tauv li lawm. Thaum no feej tim mam li los mus qw cov neeg zej zog laj mej pej xeem zej tsoom sawv daws mam li rov qab los mus txhij tag nyob rau hauv lub zos no. Sawv daws zoo siab kawg nkaus nqa tes ua feej tim tsaug. Feej tim thiaj li tias, Tshuav li cas cov kwv tij? Feej tim thiaj li muab tus tshis dawb ntawm no tua tuag, thiab muab nws lub taub hau coj los mus khi rau puag nram qab zog. Txhawm yog hais tias hnub twg tus txiv huab tais zaj liab ntawm no rov qab tuaj ua phem, los yog tso nws cov neeg tuaj ua phem, ces tus tshis ntawm no yuav yog tus los mus nraus thiab pov thaiv lub zos ntawm no ntag. Feej tim thiaj li muab plaub tus tooj liab ntawm no los mus txhos ncig lub zos no, yam nws yeej tsis rho li. Feej tim thiab Yaj Koob nkawd thiaj li nce nkaus tus txiv nees thiab muab xub ke rov qab los rau hauv lub zos Dej Dawb lawm lauj. Feej tim thiab Yaj Koob thiaj li los tau ib hnub tsaus ntuj ntais, nkawd thiaj li los mus txog rau hauv lub zos Dej Dawb. Ua cas nyob rau hmo no tus dej kuj tseem tsis tau loj, tab sis tus dej kuj pib me me kawg nkaus. Uas yog ntuj nag ces twb pib los lawm. Ua cas pw txog yog ib tag hmo, lub ntuj txawm lawv nag lub hlob kawg nkaus, xob ces laim pes rhev tua nrov ntij ntwj ntij ntwj. Tab sis cov laj mej pej xeem sawv daws kuj tsis muaj dab tsi yuav rau lawv ceeb ntshai, vim lawv kuj tsuas xav tias ntawm no yog ntuj los nag xob tsuas laim thiab tsuas tua li no xwb. Nyob rau hmo no lauj, Feej Tim thiab Yaj Kaub nkawd pw ib hmo tag kis sawv los, nkawd mam li saib rau tus dej, ua cas tus dej twb rov qab loj loj kawg nkaus li, ntse qwj tej rov qab muaj coob npaum li qub, thiab tus dej no ces rov qab nphau nphwv loj kawg nkaus, ntshiab si xwb. Ua rau cov niam txiv zej tsoom no sawv daws zoo siab kawg nkaus, sawv daws thiaj li nqa tes ua Feej Tim tsaug. Feej Tim thiaj li tias, Tsum li cas, tab sis hnub no wb yuav rov qab nce lawm puag pem hauv, wb yuav mus tso tus txiv huab tais zaj dawb kom nws rov qab los kam tswj tus dej no saib xyuas kev ruaj ntseg rau nej sawv daws. Ces laj mej pej xeem thiaj li tus li ntawd. Feej Tim thiab Yaj Kaub nkawd thiaj li tuaj rau puag pem, thaum tus dej no nce toj tuaj mus txog rau puag pem lub qhov tsua, ces dej kuj tawm loj kawg nkaus. Tab sis thaum nkawd tuaj txog li ntawm tus niam ntug dej xwb, ua rau tus dej ntawm no kuj cia li tu nrho tam sim ntawd. Vim yog txiv huab tais zaj dawb cov pej zeej twb muab tus dej no kaw, ces Feej Tim thiab Yaj Kaub nkawd nkag los nrog txiv huab tais zaj dawb sib tham. Nkawd thiaj li nkag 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 los txog rau puag hauv lub qhov tsua uas kaw txiv huab tais zaj dawb. Nkawd mam li los mus saib rau lub qhov tsua uas kaw txiv huab tais zaj dawb, ces tseem kaw rawv. Txiv huab tais zaj dawb ces tseem nyob tib pob rau hauv lub pas dej. Ib cheeb tsam no ces yeej du lug, thiab tseem yeej pom tej thooj dawb paug dawb paug li tim tej, tab sis nkawd yeej tsis ntaus nqi dab tsi txawv. Feej Tim los mus saib rau lub nkuaj zeb kaw txiv huab tais zaj dawb no, zoo li tus txiv huab tais zaj dawb nws yeej thi cov txuj ci khawv koob, tab sis nws tsis tau los mus qhib. Thaum no Feej Tim thiaj li tias, Txiv huab tais zaj dawb, koj cia li khiav kom deb hauv lub pas dej hauv ko mus nrhiav chaw nkaum, kuv yuav los mus qhib lub rooj ntug thiab yuav tso koj tawm. Txiv huab tais zaj dawb hnov tej lus no ua rau txiv huab tais zaj dawb zoo siab kawg nkaus. Txiv huab tais zaj dawb thiaj li los mus nkaum nyob rau tim lub qhov tsua. Feej Tim thiaj li tias, Yaj Kaub, txav kom deb. Feej Tim thiaj li muab nws rab ntaj coj los mus plhws zog tag nrho. Feej Tim thiaj li txheev kev txoj khawv koob rau nws rab ntaj, thiab tso zog teb txiav nram no tuaj mus, tib teb rau lub pob zeb ntawm no tawg txaws lug, khoob kiag lub qhov hu nkaus li ib tug tib neeg dhau mus mus lawm los. Tam sim ntawd ces ua rau lub pas dej ntawm no thiaj li txeej kiag qho muaj ob peb teev. Txiv huab tais zaj dawb nyob rau hauv lub qhov no nws thiaj li zoo siab hlo, thiab tam sim ntawd nws thiaj li tawm plaws los mus. Nyob rau ntawd Feej Tim nkawd ceeb ib plhaw, vim yog txiv huab tais zaj dawb tawm thooj txhij lub cov lub sij hawm ntawd, txiv huab tais zaj dawb thiaj li tias zoo siab kawg nkaus, Ob tug kwv tij, neb tuaj pab kuv nyob rau saum no. Feej Tim thiaj li tias, Txiv huab tais zaj dawb, tsis ua li cas, wb tuaj no yog tuaj pab cov laj mej pej xeem, tab sis koj yog tus tswv koj ntsib teeb meem es laj mej pej xeem thiaj li ntsib teeb meem, wb tuaj no yog tuaj pab koj xwb. Thaum ntawd txiv huab tais zaj dab thiaj li tias, Ub, ob tug kwv tij, neb plawg lawm tau ob peb hnub no es yog neb mus dab tsi tiag? Feej Tim Yaj Kaub thiaj li tias txiv huab tais zaj dawb, wb tuaj pab tau koj nyob rau zaum no ces yog wb los mus tua nrog txiv huab tais zaj liab. Wb tau muab txiv huab tais zaj liab tua swb. Txiv huab tais zaj liab thiaj li txaus siab thim cov khawv koob, thiab rov qab qhib tus dej no rov qab huam vam rov qab loj li qub. Thiab wb thiaj li tuaj tso koj nyob rau ntawm no kom koj rov qab los mus saib xyuas kev ruaj ntseg, kav tsij tus dej no rau li yav tom ntej lawm xwb. Txiv huab tais zaj dawb thiaj li tias, Zoo siab kawg nkaus li. Yog li no ua neb tsaug ntau nawb ob tug kwv tij, neb yog ob tug muaj dej siab thiab los txhawb kuv los pab kuv, kuv thiaj li dim nyob rau ntawm lub qhov tsua no. Nyob rau saum no tsis muaj dab tsi yuav los ua neb tsaug, tiam sis kuv yuav coj neb mus lawm kuv teb chaws, yuav mus ib pluag noj ua txoj kev zoo siab ua neb tsaug, mus lawm peb hnub peb hmo neb mam li rov qab los. Feej Tim thiab Yaj Kaub thiaj li tias, Tau lawm txiv huab tais zaj dawb, wb tsuas yog tuaj pab cov laj mej pej xeem nyob rau lub zos deb deb no thiab pab tau koj xwb, ces wb yeej zoo siab lawm. Tiam sis txiv huab tais zaj dawb thiaj li tias, Tsis tau, neb puas xeeb tau pab tau kuv ib zaug. Yog hais tias kuv tsis coj neb mus noj ib pluag mov ua ib txoj kev zoo siab thiab qhia rau kuv cov laj mej pej xeem sawv daws paub hais tias neb yog tus pab kuv nyob rau zaum no, es yuav ua li cas? Feej Tim Yaj Kaub nkawd kuj tsis pom qab yuav ua li cas. Txiv huab tais zaj dawb thiaj li tau coj Feej Tim thiab Yaj Kaub nkawd nqis nus rau puag hauv zaj teb chaws lawm lauj. Feej Tim Yaj Kaub nkawd zoo li ib ntsais muag pw npau suav tsim ib zaug los, tos nco xwb nkawd tshwm plaws rau lub ntiaj teb tshiab. Vaj tsev ces ntsa iab, vaj tsev ntsa zeb ntsa tsua. Feej Tim thiab Yaj Kaub nkawd tuaj txog nyob rau hauv lub zos no, yog lub zos vam meej, muaj tub rog zaj coob kawg nkaus, thiab vaj tsev ces ntsa iab xwb. Thaum no Feej Tim thiab Yaj Kaub nkawd thiaj li tuaj nyob rau hauv lub zos no, sawv daws thiaj li ua rooj noj ua kev zoo siab ua Feej Tim thiab Yaj Kaub nkawd tsaug los mus tau peb hnub peb hmo txwm nkaus. Txoj kev zoo siab nyob rau zaum no, cov kwv tij zaj sawv daws txhua tus yeej nqa tes los ua Feej Tim thiab Yaj Kaub nkawd tsaug. Sawv daws mas zoo siab kawg nkaus li tsis pom qab yuav hais li cas rau nkawd. Peb hnub txwm nkaus, txiv huab tais zaj dawb thiaj li tau hais tias, Me tub thiab tus kwv tij, nej ob tug siab dawb siab zoo tuaj pab kuv nyob rau saum no. Kuv haiv neeg zaj coob leej ntau tus yeej tuaj pab kuv kawg txuj peev xwm, tab sis tuaj pab tsis tau, tiam sis neb ob leeg ho pab tau kuv. Neb yog ob tug uas saib li twb muaj peev xwm kawg nkaus. Txij hnub no rau tom ntej yog neb tsis muaj teeb meem los tseg, tab sis yog neb ho muaj teeb meem nyuaj siab ntxhov plawv los hu txog kuv txiv huab tais zaj dawb, yuav tau pab neb ntag. Yog neb hu kuv lub npe, neb hu hais tias txiv huab tais zaj dawb xya lub taub hau, ces kuv yeej hnov, kuv mam li tuaj pab neb. Lub sij hawm thaum no Feej Tim thiab Yaj Kaub thiaj li tias ua li ntawd, txiv huab tais zaj dawb. Txiv huab tais zaj dawb thiaj li txhib rau tub mab tub qhe, thiab thiaj li muab tau ob peb hub nyiaj kub rau Feej Tim thiab Yaj Kaub nkawd nqa los mus rau saum yaj ceeb. Zoo li ib ntsais muag npau suav tsim dheev los mus, ua ces nkawd ob leeg pw nyob rau ntawm ib lub qab tsuas huv si do lus tsis muaj dab tsi txawv txav. Nkawd saib lub pob tsuas no nyob tus tus tsis muaj dab tsi txawv txav. Ntsia rau nram hav, ua ces yog lub zos Dej Dawb laj mej pej xeem yog nplawg pes ntias coob kawg nkaus. Tus niam Dej Dawb ntws tau ntshiab si thiab muaj ntses muaj qav, muaj qwj coob kawg nkaus li. Feej Tim thiab Yaj Kaub nkawd saib rau ntawm nkawd ob sab, ua ces ib leeg yog peb hub nyiaj peb hub kub, tag nrho yog rau hub nyiaj rau hub kub. Feej Tim thiab Yaj Kaub nkawd ces zoo siab kawg nkaus. Feej Tim thiaj li tias, Txiv huab tais zaj dawb, ua cas koj yuav siab dawb siab zoo tag npaum li no? Feej Tim thiab Yaj Kaub thiaj li muab peb hub nyiaj peb hub kub ntawm no coj los rau hauv lub zej zog, thiaj li muab ob hub nyiaj ob hub kub los faib rau cov niam txiv zej tsoom laj mej pej xeem nyob rau hauv no, sawv daws los ua sawv daws lub neej kom txhob txom nyem. Feej Tim thiab Yaj Kaub thiaj li nqa ib leeg ib hub nyiaj ib hub kub, thiab yuav coj mus ua lub neej, yuav coj los mus txhim kho lub neej ua vaj ua tsev kom tau nyob thiab tau vaj tsev nyob zoo xws li luag tej. Feej Tim thiab Yaj Kaub nkawd thiaj li dhau ntawm lub zos Dej Dawb no tuaj mus rau lub zos tshiab lawm lauj. Tom qab lub sij hawm uas yawg Phuv Thoo tuag rau Feej Tim rab ntaj, yawg Npoj Laim thiaj li tso chij dawb thiab yuav tsis ua phem li no ntxiv lawm. Nkawd ob leeg thiaj li cia yawg Npoj Laim coj yawg Phuv Thoo rov qab los nram nws lub zos los yog nws lub vaj hauj sam. Yawg Npoj Laim thiaj li coj yawg Phuv Thoo los txog rau tim ntug zos, los loj tag zog thiab ces nws muab laub rau saum ib lub tsheb nees. Los mus txog rau tim ntug zos, yawg Npoj Laim thiaj li txhos caug ntua thiab qw nrov nrov hais tias, Thov lauj, thov ib tsoom niam txiv laj mej pej xeem sawv daws pab lauj, thiab yawg Phuv Thoo wb ncig kev deb mus ntsib cov neeg phem, muab yawg Phuv Thoo tua tuag lawm lauj, thov sawv daws tuaj pab. Ces laj mej pej xeem sawv daws hnov dheev lub npe hais tias yawg Phuv Thoo, yog ib tug yawg hauj sam laus nyob rau lub zos no. Sawv daws thiaj li khiav sawv daws tuaj xauj, tuaj txog yawg Phu Thoom tuag lawm tiag qig muag nti. Sawv daws thiaj li quaj kawg nkaus. Sawv daws thiaj li nug yawg Npoj Lais hais tias ua li cas, tus neeg tuag ntawd yog leej twg? Yawg Npoj Lais thiaj li tias tam sim no tseem kub heev, coj yawg Phu Thoom mus txog rau tim vaj hauj sam, muaj dab tsi los peb mam li sib tham. Thaum no cov laj mej pej xeem sawv daws thiaj li cab kiag lub tsheb nees, coj yawg Phu Thoom los mus rau tim lub vaj hauj sam. Yawg Npoj Lais tsis hais los yeej xav twj ywm rau hauv siab tias zaum no xyov kuv yuav ua li cas lauj kuv thiaj li yuav khiav dim. Yog tias kuv dag tau zaum no, ces kuv yuav yeej, yog kuv dag tsis tau, ces kuv kawg tuag xwb. Vim yawg Npoj Lais paub hais tias qhov yawg Phu Thoom ntsib teeb meem li no, vim yog yawg Npoj Lais yog tus tuaj thov yawg Phu Thoom mus pab yawg Npoj Lais. Yawg Npoj Lais thiaj li los txog rau tim lub vaj hauj sam, coj yawg Phu Thoom los txog ntua rau tim lub vaj hauj sam. Cov hauj sam nyob rau no sawv daws thiaj li tawm tuaj zom zaws, thiab lawv sawv daws ces quaj tag zog. Lawv thiaj li muab lawv tus xib fwb Phu Thoom, yog tus kev txwj laus nyob rau hauv lub vaj hauj sam no, coj los mus pib ua dab ua qhua, ua raws li kev cai Nplog. Sawv daws mam li pib nug yawg Npoj Lais hais tias teeb meem yog li cas tiag yawg Npoj Lais. Yawg Npoj Lais mam li piav qhia rau lawv hais tias teeb meem ces twb yog yawg Npoj Lais thiab yawg Phu Thoom nkawd tuaj mus yos ncig saib laj mej pej xeem, txog rau puag pem ib lub zos Hmoob, txawm los mus ntsib ob tug kwv tij Hmoob, los yog ob tug kwv tij Hmoob, ib tug lub npe hu ua Feej Tim, ib tug hu ua Yaj Kaub. Nkawd tau los mus ntsib yawg Phu Thoom thiab yawg Npoj Lais. Yog li no nkawd ob leeg thiaj li los mus tawm tsam thiab tua nrog Phu Thoom wb, tab sis Phu Thoom wb kuj los mus tawm tsam nrog nkawd yam hnyav kawg nkaus. Tab sis thaum kawg nkawd ob leeg thiaj li muab yawg Phu Thoom tua tuag, ces nkawd txawm cia li khiav mus lawm. Kuv kuj caum tua nkawd tab sis kuv kuj caum tua tsis tau. Yog li no kuv thiaj li coj Phu Thoom rov qab los ua dab ua qhua xwb. Kuv yeej chim siab thiab npau taws rau nyuag Feej Tim thiab Yaj Kaub no kawg nkaus, tab sis nkawd yog neeg muaj txuj loj heev, kuv ua tsis tau li cas rau nkawd. Lub sij hawm thaum no ua rau cov hauj sam nyob rau hauv no sawv daws chim siab thiab npau taws kawg nkaus li. Sawv daws thiaj li tias yawg Npoj Lais, koj sim piav kom tshab tshab los mus seb. Yawg Phu Thoom nyob rau peb lub zos nyob rau lub vaj hauj sam no, nyuam qhuav ploj tau ob peb hnub no xwb, rov qab los txog caj dab ho tus. Vim yog koj tuaj thov nws tuaj coj nws, es yog li no koj coj nws mus txhawm rau dab tsi tiag? Lub sij hawm thaum no yawg Npoj Lais thiaj li qhia rau lawv sawv daws hais tias, kuv tsuas yog tuaj coj yawg Phu Thoom mus rau puag pem lub zos pem no, xyov tias nyob rau puag pem muaj ib tug niam pog nws raug dab vwm vwm, es kuv thiaj li coj yawg Phu Thoom wb mus txheev khawv koob pab, thaum kawg nws thiaj li zoo. Wb rov qab los, wb thiaj li los mus ntsib ob tug neeg uas yog ob tug miaub, nkawd thiaj li muaj kev sib tawm tsam nrog wb, sib ntaus sib tua, tab sis ob tug miaub no yog neeg muaj txuj loj heev. Thaum kawg nkawd thiaj li tau muab yawg Phu Thoom tua tuag, ho kuv thiaj li los mus tawm tsam nrog nkawd, thaum kawg kuv kuj raug mob sab kawg nkaus, tab sis nkawd kuj tseg kuv dim. Kuv thiaj li coj tau yawg Phu Thoom los txog rau ntawm no xwb. Thaum no ua rau cov hauj sam nyob rau hauv no sawv daws kuj ntseeg yawg Npoj Lais, vim yog ntsia rau yawg Npoj Lais ntsej muag tej ces to tag ntsha kub khawv, ib ce tej ces ntshav li ntshav xwb. Sawv daws kuj ntseeg yawg Npoj Lais, vim yog yawg Npoj Lais yeej piav muaj txawb muaj chaw rau, sawv daws kuj ntseeg yawg Npoj Lais. Yog li no lauj, lawv thiaj li muab yawg Phu Thoom ua dab ua qhua los mus tau peb hnub txwm nkaus. Nyob rau peb hnub no lawv ua kev cai dab qhua hauj sam, mas lawv sawv daws chim siab thiab npau taws rau ob nyuag miaub uas yog Feej Tim thiab Yaj Kaub no kawg nkaus. Tias yawg Npoj Lais nws lub tswv yim zoo kawg nkaus li, nws tau los mus dag tag nrho lub zos no, txhua leej txhia tus yeej ntseeg yawg Npoj Lais hais tias tus yawg Phu Thoom tuag nyob rau zaum no yog Feej Tim thiab Yaj Kaub nkawd yog tus los mus tua xwb. Teeb meem ces yog nkawd xav los mus txeeb tus yawg hauj sam ntawm no cov nyiaj cov txiaj, vim yog nkawd mus pab tus poj niam ntawd ces kuj tau nyiaj txiag ntau kawg nkaus. Nkawd yog ob tug neeg uas neeg tub sab neeg txeeb luag tej li nyiaj, nkawd thiaj li los mus tua tus hauj sam no tuag. Thaum kawg thiaj li dim yawg Npoj Lais. Yawg Npoj Lais los piav muaj chaw txawb chaw rau, piav pom mus rau ntsis, dag pem mus rau nrad, ua rau lub zos no sawv daws yeej ntseeg yawg Npoj Lais tuag nthi, thiab cov hauj sam nyob rau lub vaj hauj sam no ces yeej ntseeg yawg Npoj Lais tuag nthi xwb. Thaum no lawv thiaj li muab yawg Phu Thoom ua tau peb hnub, thiaj li muab nws lub cev coj los mus hlawv, thiab muab cov txha coj mus faus tag. Lub sij hawm thaum no cov hauj sam thiab cov kev txwj laus neeg nyob rau hauv lub zos no thiaj li los mus zaum ua ke rau hauv lub vaj hauj sam nrog rau yawg Npoj Lais. Sawv daws muaj txog 20 tawm leej thiaj li tau los mus zaum ua ke thiab sib sab laj qhov yuav tuaj tua Feej Tim thiab Yaj Kaub lawm ntag. Yuav tuaj pauj kev chim nyob rau zaum no, yuav tuaj tua Feej Tim thiab Yaj Kaub, vim nkawd tua lawv tus hauj sam, tus kev txwj laus neeg, tus xib fwb hauj sam uas nyob rau hauv lub zos no tuag lawm. Thaum no haiv neeg Pov Thawj thiaj li los mus sib sab laj lub tswv yim, lawv sawv daws thiaj li nrhiav tau peb tus xib fwb uas yog haiv neeg Pub Thawj uas txuj ci xeeb txhia siab kawg nkaus. Hais txog kev tsaus nyuj ciab npau fa, yeej tsis tau lam yuav swb leej twg. Hais txog kev tua ntaj, yeej tsis tau lam yuav ntshai leej twg. Hais txog txoj kev khoom, ntaj hmuv txiav tuaj mus nrov nrib nreeb, ces yeej khoom kawg nkaus li. Peb tus yawg Pub Thawj no thiaj li yog peb tus raug xaiv yuav tuaj mus tua Feej Tim thiab Yaj Kaub ntag. Cov hauj sam tau hais rau peb tus yawg no hais tias, yog leej twg mus tua tau Feej Tim thiab Yaj Kaub, tus ntawd yuav tau paj tshab los ntawm lub vaj hauj sam no yam uas ntau kawg nkaus. Cov hauj sam no sawv daws thiaj li tau hais rau peb tus yawg Pub Thawj ntawm no. Peb tus yawg Pub Thawj no kuj txaus siab hlo yuav tuaj mus pab, sawv daws kuj tsis yuav nyiaj txiag dab tsi, vim yog txoj kev pab txhawb rau cov hauj sam nyob rau hauv no. Qhov uas cov hauj sam no sawv daws tsis tuaj mus tua Feej Tim thiab Yaj Kaub, vim yog lawv tsis nqis tes tua ntawm lawv tus kheej, vim yog lawv paub hais tias lawv tus xib fwb uas yog Pus Thoom twb los kov tsis yeej nkawd. Es yog tias lawv sawv daws tseem los mus tawm tsam thiab, sawv daws yeej kawg tuag. Vim yog yawg Pus Thoom thiaj li yog tus uas muaj txuj ci txij ntxhais siab thiab khoom tshaj plaws xwb. Tab sis thaum kawg nws twb kov tsis yeej ob tug me nyuam ntawm no, es lawv yog cov uas txuj ci me li me qis li qis, twb tsis npaum yawg Pus Thoom ib qho li. Yog tias lawv yog tus nqis tes, lawv ces caj dab kawg tu xwb. Ua rau sawv daws kuj ntshai Feej Tim thiab Yaj Kaub, ntshai ob tug me nyuam ntawm no, ces lawv sawv daws thiaj li tau siv tswv yim thiab cia peb tus yawg Pub Thawj txheej tiag siab thiab khoom ntawm no tuaj tua Feej Tim thiab Yaj Kaub. Peb tus yawg Pub Thawj no thiaj li nce hlo peb tug txiv nees thiab phov nees sau ntws tuaj mus rau pem lub zos uas Feej Tim thiab Yaj Kaub nkawd dhau tuaj mus, uas yog tuaj mus rau pem lub zos Dej Dawb lawm lauj. Lub sij hawm thaum no cov hauj sam nyob rau hauv no sawv daws ces yeej chim siab rau Feej Tim thiab Yaj Kaub kawg nkaus. Sawv daws thiaj li hais tias, haiv Hmoob phem thiaj li hiam kawg nkaus li, ntshe peb haiv neeg los muab tua ua dog ua dig. Peb tus xib fwb hauj sam yog ib tug ncaj ncees tsis keev tua neeg tsis keev yuav tua leej twg. Tab sis hnub no raug ob tug me nyuam ntawm no muab tua tuag lawm, nkawd twb tsis txuag peb haiv neeg Pub Thawj. Yog li no txij hnub no rau lawm yav tom ntej, yog peb ntsib haiv neeg Hmoob nyob rau qhov twg, yeej meem tua kom tuag tsis txhob txuag siav li ntag. Haiv neeg Pub Thawj thiaj li muab txoj kev sib tham los mus xaus lus li no. Lawv yuav ntsib Hmoob nyob rau qab roob qaum roob qab hav qaum hav, los lawv yuav muab tua pauj txoj kev chim rau lawv tus yawg hauj sam Phu Thoom nyob rau zaum no. Yog li yawg Phu Thoom, nws kuj yog ib tug uas tau paj ntsig rau hauv lub zos no yam ntau, vim yog lawv sawv daws ntsib teeb meem, los yawg Phu Thoom mus pab lawv. Lawv sawv daws tuaj ham khom txog, los yawg Phu Thoom kuj nyiam mus pab lawv sawv daws kawg nkaus. Thaum kawg yawg Npob Lais tuaj ham txog, yawg Phu Thoom thiaj li tau mus pab, tab sis xav tsis txog hais tias thaum kawg yawg Phu Thoom yuav los mus xaus zoo li no. Lub sij hawm thaum no, peb tus yawg Pov Thawj ntawm no thiaj li muab xub kev nrawm nroos tuaj mus rau pem zos Dej Dawb, yuav tuaj mus tua Feej Tim thiab Yaj Kaub lawm lauj. Nyob li ntawd yawg Npob Lais ces nws kuj nrog li nyob rau hauv lub zos no los mus tau ob peb hnub tom qab, thaum twb muab yawg Phu Thoom lub cev coj los mus hlawv ua dab ua qhua thiab muab faus tag. Thaum no cov hauj sam hauv no thiaj li tau hais rau yawg Npob Lais hais tias, Yawg Npob Lais, koj tsis txhob rov maj mus tsev nawb. Koj nrog peb nyob rau hauv no tos li ob peb hnub saum no, seb peb tus yawg Pov Thawj ntawd ua hauj lwm zoo li cas. Yog hais tias lawv peb leej mus ua hauj lwm tiav rov qab los, koj yuav yog ib tug uas peb yuav rau txim rau cov Hmoob no ntag. Lub sij hawm thaum no yawg Npob Lais thiaj li tus ua li ntawd. Nyob rau saum no cov hauj sam nyob rau no lawv chim siab kawg nkaus, vim yog lawv tus xib fwb Phu Thoom txoj kev tuag nyob rau saum no, tsis yog tuag los ntawm raug xib teg, tsis yog tuag los ntawm raug nrig ntaus, ho no tsis yog tuag los ntawm raug nyuj ciab npau fa, raug ntaj nkaug, tab sis yog raug los ntawm Feej Tim rab ntaj txiav caj dab tu nrho. Sawv daws chim siab tshaj plaws ces yog qhov lawv tus xib fwb hauj sam tuag nyob rau saum no lub caj dab tu nrho. Sawv daws ces mob siab kawg nkaus li lauj, zaum no yog thawj zaug lawv tus xib fwb tuag meej txom tshaj plaws. Lawv coj los ua dab ua qhua ces lub cev ces yeej phem phem tsis zoo saib kiag li. Lub sij hawm lawv coj mus hlawv ntawd ces yeej muaj qee yam uas txawv kawg nkaus. Zoo li tus yawg Phu Thoom ntawm no mas yeej tsis txaus siab yuav mus saum qaum ntuj li. Lub sij hawm thaum no cov hauj sam tag nrho nyob rau hauv no muaj 16 leej rau yawg Phu Thoom, tab sis yawg Phu Thoom tuag lawm ces tshuav 15 leej. 15 leej no yuav muaj ib tug yau zog hnub nyoog tsawg tsis ntau yawg Phu Thoom thiab. Nws kuj yog ib tug uas tshaj lij kawg nkaus, tab sis kuj tsis tau npaum yawg Phu Thoom. Nws thiaj li rau siab ntso los mus xyaum nws cov txuj ntxiv, thiab yuav tom ntej no yuav mus tua yuav mus pauj kev chim rau nws tus xib fwb uas yog yawg Phu Thoom ntag. Peb tus yawg Pov Thawj thiaj li muab xub ke lawv liag Feej Tim thiab Yaj Kaub qab tuaj mus rau pem lub zos Dej Dawb lawm lauj. Muaj ib tag kis thaum uas lub sij hawm Feej Tim thiab Yaj Kaub nkawd twb los mus pab tus yawg zaj dab nyob rau hauv no tau, nkawd tab tom npaj yuav sawv kev tawm hauv lub zos Dej Dawb tuaj mus. Lub sij hawm thaum no peb tus yawg Pob Thawj no twb tuaj txog ntua nyob rau hauv lub zos Dej Dawb no lawm thiab lauj. Peb tus yawg Pob Thawj no, ib tug lub npe hu ua tias Xis, ib tug lub npe hu ua Dees, ib tug hu ua Lwm no. Peb tus yawg Pob Thawj no yog peb tug uas txheej twg siab kawg nkaus, yeej tsis tau lam yuav swb leej twg li. Tus yawg Xis, yawg Dees thiab yawg Lwm lawv peb leeg thiaj li tuaj txog rau hauv lub zos Dej Dawb, thiaj li tuaj nug cov laj mej pej xeem nyob rau hauv no hais tias lawv puas pab pom ob tug kwv tij Hmoob los nyob rau hauv lub zos no. Cov laj mej pej xeem kuj qhia tias ub, nyob rau peb lub zos no kuj muaj ob tug kwv tij los sawv nyob rau peb lub zos no. Nyob rau tag kis no nkawd tab tom npaj yuav sawv kev tawm hauv peb lub zos no mus rau lub zos puag sab nraum ub. Lub sij hawm thaum no ua rau peb tus kwv tij Pob Thawj thiaj li tias yog li ntawd ua tsaug. Peb leeg thiaj li tau mus nrhiav tsuag tsuag nyob rau cheeb tsam muaj Feej Tim thiab Kaub nyob. Lawv peb leeg kuj tsis tau pom dua hais tias Feej Tim thiab Kaub lub ntsej muag ho zoo li cas tiag, tab sis lawv paub hais tias yuav ua li cas es Feej Tim thiab Kaub thiaj li yuav tawm los mus rau lawv pom thiaj li paub hais tias Feej Tim thiab Kaub yog tus twg. Thooj txhij sij hawm ntawd muaj ob kwv tij tab tom npaj yuav tuaj mus teb, es ib leeg ib lub kawm muaj xyoob coj los mus fiab. Nyob rau hauv lub kawm ces ib leeg ib rab txuas thiab ntim mob su, tab tom rhais roj nruas yuav mus ua liaj mus teb. Peb tus kwv tij Pob Thawj no tus yawg Xis thiaj li los txog ntua nws lawm ib tug, thiaj li tias nej mus dab tsi? Nws thiaj li tias peb mus teb xwb. Nws thiaj li tias muab koj lub kawm rau kuv tuav soj. Nws thiaj li tias ua cas mas, muab rau kuv tuav xwb. Tus yawg Xis no thiaj li tuav nkaus lub kawm, thau zog rab txuas thiab tawm txiav tuaj mus ua rau tus kwv tij no tias thiaj li qw tib suab, thiab nws thiaj li khoov ntshis tam sim ntawd tib teb rau lub kawm, ua rau lub kawm ces puas tag, ua rau tus kwv tij no ntog nrov poog. Lub sij hawm thaum no tus yawg Xis thiaj li sib zog ntsos tsuas rab txuas tas mas los mus rau tus kwv tij no ob peb teb, ua rau lub kawm thiaj li puas tag nrho dhau plaws los mus tib teb rau nrab qaum. Tau ib qho mus tob li ib nyuag ntoo rau hauv, ua rau ntshav ces liab pes vog, tus kwv tij no ces quaj thiab mob nws lub nrab qaum kawg nkaus vim tam sim no raug rab txuas los mus txiav kiag rau txha nrab qaum, ua rau tus txha nrab qaum ntawd ces tu nrho. Lub sij hawm thaum no tus yawg Pob Thawj no thiaj li muab rab txuas pov zog rau hauv av, thiab luag nrov nrov hais tias koj tus me nyuam ntawm koj, koj tus ntawm koj ces kawg tuag xwb. Lub sij hawm thaum no ib tug ntawd saib yuav tsis tau lawm lauj, nws thiaj li thau zog nws rab txuas hauv nws lub kawm, thiab npaj yuav txiav tom no tuaj mus xwb, yuav tuaj mus pab nws tus kwv tij hauv, tab sis tos nco ib lub nrig khawv koob nrov phooj hauv siab, pov pes rhe thiab nto pij pooj rau tom ntej, ntuav tau kev khaws ntshav thiab yuav luag tuag tam sim ntawd, ua txoj sia txoj pa yuav luag tsis yeej. Lub sij hawm thaum no thooj txhij sij hawm ntawd Feej Tim thiab Yaj Kaub nkawd tab tom muab xub ke yuav hla lub zos no los txog ntawm no, nkawd thiaj li los mus pom kiag muaj ob tug kwv tij Hmoob tab tom raug peb tus yawg Pob Thawj no txim txom. Feej Tim thiab Yaj Kaub nkawd thiaj li phov nees sawv ntws los nres nkaus rau ntawd. Thooj txhij sij hawm ntawd ib tug yawg Pob Thawj xuab zog tau rab txuas thiab txiav zog los mus rau ntawm ib tug kwv tij lub caj dab, tiam sis nrov nreeb ib rab ntaj cug nkaus dawb paug ua rau nres zog. Feej Tim thiaj li muab rab txuas no tsa zog rau saum no thiab teb tuam thoob ncho rau tom ntej. Feej Tim thiaj li hais tias, nej peb tus yawg Pob Thawj ntawm nej, ua cas nej yuav tuaj ua phem rau cov laj mej pej xeem nyob rau hauv lub zos no? Peb tus yawg Pob Thawj no uas yog yawg Xis, yawg Dias, yawg Lwm thiaj li los nrov ha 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 ha. Ua cas nej ob tug ntawm nej yuav los mus los lig tag npaum li no? Nej ob tug ntawm nej puas yog Feej Tim thiab Yaj Kaub? Feej Tim thiaj li tias, wb yog leej twg los tsis tseem ceeb, tab sis yog nej tseem yuav los mus ua phem rau cov kwv tij nyob rau lub zos Dej Dawb no, ces nej peb tus ntawm nej kawg yuav tsum tuag, yuav tsis zam txim rau nej li ntag. Tab sis yawg Dias, yawg Lwm, yawg Xis thiaj li luag nrov nrov thiab hais tias, kuv xav paub hais tias nej puas yog Feej Tim thiab Yaj Kaub xwb. Yog hais tias yog ces cia li lees hais tias yog, vim peb muaj lus xav nrog neb tham, tam sim no muaj lus xav nrog neb hais. Feej Tim Yaj Kaub thiaj li teb ntua hais tias, nej xav paub tias Feej Tim thiab Yaj Kaub yog leej twg no los? Yog nej xav paub, kuv mam li qhia rau nej. Kuv lub npe ces txawm hu hais tias Feej Tim no ntag, tus tom no yog Yaj Kaub, wb ces txawm yog Feej Tim thiab Yaj Kaub ntag. Lub sij hawm thaum no peb tus yawg Pob Thawj no thiaj li luag nrov ha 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 ha, ha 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 ha. Tus yawg Xis thiaj li nam ntxiv lawm rau tom hauv ntej, thiab hais tias Feej Tim thiab Yaj Kaub zoo hmoov kawg nkaus uas hnub no tau tuaj ntsib neb nyob rau ntawm lub zos Dej Dawb ntawm no, uas peb tsis tau mus nrhiav neb lawm ntau lub zos, es zoo siab kawg nkaus li uas tau ntsib neb nyob rau ntawm no. Peb peb tus no tuaj ntsib neb tuaj nrhiav neb nyob rau zaum no, muaj ib txoj teeb meem loj, muaj ib qho plaub ntug hnyav uas neb yuav tau nrog peb mus daws, mas thiaj li yuav tag. Feej Tim thiaj li teb ntua hais tias nej peb tus kwv tij ntawm nej thiab wb tsis tau sib paub dua, nyob nyob cia li kom peb mus daws plaub ntug. Teeb meem yog li cas tiag, tsis tau muaj kev chawj chim dua nrog nej, cia li kom mus daws plaub ntug yuav ua li cas mus. Peb tus yawg Pob Thawj no thiaj li luag nrov nrov, yawg Xis thiaj li hais tias, Feej Tim thiab Yaj Kaub, neb tsis nco qab neb teeb meem, neb tsis nco tej plaub ntug neb tsim lawm los? Feej Tim thiaj li tias, Nej peb tug kwv tij ntawm nej, nyob nyob cia li hais tias wb tsim plaub ntug, nyob nyob cia li tias wb ua txhaum, yog wb txhaum qhov twg tsim plaub ntug dab tsi, cia li qhia kom meej tseeb los. Yog nej lam tau lam los iab li wb, nej peb tug ntawm nej lub txim ces yuav raug tua pov tseg. Lub sij hawm thaum no tus yawg Xis thiaj li luag nrov nrov thiab hais tias, Lub txim raug tua pov tseg na los? Neb ob tug ntawm neb ntag lub txim raug tua pov tseg. Teeb meem nyob rau zaum no ces txawm yog neb ob tug ntawm neb tua neeg lawm. Feej Tim thiab Yaj Kaub thiaj li teb ntua hais tias, Wb tua neeg na los? Wb tsis tau los mus tua dua ib tug neeg ncaj ncees, wb tsis tau los mus tua dua ib tug neeg dawb huv. Txhua tus neeg uas wb tau tua dhau los yeej yog neeg muaj tsim txhaum, yog cov neeg lim hiam xwb thiaj li tau tua. Peb tus kwv tij Pob Thawj no, tus yawg Dias thiaj li luag nrov nrov thiab tias, Neb ob tug ntawm neb, neb tsis nco qab neb lub txim, neb tsis nco tej xwm txheej neb tsim los puas yog? Peb tuaj nyob rau zaum no peb peb leeg ntawm no, yog peb tus txeej tawm siab tshaj li thiab muaj peev xwm, uas yog peb raug xaiv los rau hauv peb lub zos, yuav tuaj tua neb ntag. Teeb meem ces txawm yog neb ob tug ntawm neb tua peb tus xib fwb hauj sam tuag lawm. Feej Tim thiaj li hais tias, Nej tus xib fwb hauj sam yog leej twg? Tus yawg Lwm thiaj li teb ntua hais tias, Peb tus xib fwb hauj sam no los? Peb tus xib fwb hauj sam yog tus yawg Phu Thoo ntag. Ua rau Feej Tim thiab Yaj Kaub nkawd thiaj li nres zog thiab xav zoj hais tias, Ub, peb tug ntawm no ces txawm yog yawg Phu Thoo cov neeg ntag. Yawg Phu Thoo tuag lawm, tab sis tseem tshuav peb tus ntawm no yuav tuaj nres yawg Phu Thoo tawm tsam thiab pauj kev chawj chim nyob rau zaum no. Ua rau Feej Tim thiaj li ntxhi rau Yaj Kaub hais tias, Yaj Kaub, ceev faj kom zoo na, peb tus yawg Pob Thawj no yog cov neeg muaj txuj, lawv yog haiv neeg Pob Thawj uas yog yawg Phu Thoo cov neeg ntag. Thaum no Feej Tim thiaj li teb ntua hais tias, Ub, xav hais tias nej yog leej twg no? Nej ces txawm yog yawg Phu Thoo cov neeg ntag puas yog? Peb tus yawg Pob Thawj no thiaj li teb hais tias, Yog lawm, tam sim no neb paub txog neb lub tsim txhaum lawm puas yog? Feej Tim thiaj li teb ntua hais tias, Peb tus kwv tij, nej hnov teeb meem yog li cas tiag, nej thiaj li yuav tuaj tua wb? Lub sij hawm thaum no peb tus kwv tij no thiaj li tias, Teeb meem lub sij hawm uas yawg Phu Thoo tuag, yawg Npob Lais cov yawg Phu Thoo no txog nram peb lub zos, nws thiaj los mus qhia ib puas tsav yam hais tias neb ob tug ntawm neb yog los mus khuj tus yawg Phu Thoo thiab yawg Npob Lais nkawd nyiaj, khuj tsis tau nyiaj neb muab nkawd tua, tab sis neb tua tau yawg Phu Thoo tuag, yawg Npob Lais thiaj li dim. Thaum kawg yawg Npob Lais thiaj li coj yawg Phu Thoo los nram vaj loog. Teeb meem ces neb yog tus txhaum vim yog neb tua yawg Npob Lais, nws yog ib tug hauj sam ncaj ncees dawb huv, tab sis neb muab nws tua tuag, neb txhaum loj kawg nkaus. Feej Tim thiaj li teb ntua hais tias, Peb tus kwv tij, nej nkag siab yuam kev lawm xwb. Yawg Phu Thoo, nws yeej tsis yog hais tias nyob nyob wb cia li yuav tua, tsis yog hais tias nws tsis muaj txim txhaum es wb cia li tua, tab sis nws yog ib tug uas raug ntxias los ntawm yawg Npob Lais, nej tsis paub xwb. Peb tus kwv tij Pob Thawj no thiaj li hais tias, Raug ntxias los ntawm yawg Npob Lais no los? Nej tsis lees nej lub txim puas yog? Feej Tim thiaj li tias, Tos tso cov kwv tij, nej mloog kuv piav kom tag nej thiaj li nkag siab. Twb yog kuv thiab Yaj Kaub wb tuaj txog rau hauv lub zos, ces txawm tuaj mus ntsib tus yawg Phu Thoo thiab tus yawg Npob Lais nkawd, uas yog tuaj tua wb, vim yog hais tias yawg Npob Lais thiab wb yeej muaj kev chawj chim ua ntej. Nws tau swb wb, nws thiaj li tau mus nrhiav tus yawg Phu Thoo tuaj pauj kev chawj chim nrog wb. Thaum kawg thiaj li tau tuaj tua nrog wb, tiam sis wb kuj tua yeej, wb thiaj li tau muab yawg Phu Thoo tua tuag. Qhov yawg Phu Thoo tuag nyob rau zaum no, tsis yog hais tias wb lam tau lam tua, tab sis vim yog yawg Npob Lais yog tus coj yawg Phu Thoo tuaj tuag, tuaj tas nws lub qhov tuag nyob rau zaum no. Yawg Phu Thoo nws yog ib tug xib fwb hauj sam dawb huv, tab sis nws raug ntxias los ntawm yawg Npob Lais. Qhov uas yawg Phu Thoo tuaj tuag nyob rau zaum no, tsis yog hais tias wb tua nws, tsis yog hais tias wb lam tau lam tua, tab sis vim yog hais tias wb pov thaiv wb tus kheej, thiaj li tau raug rau yawg Phu Thoo me ntsis xwb. Yawg Phu Thoo nws yog ib tug dawb huv, tab sis nws raug ntxias los ntawm yawg Npob Lais. Yawg Npob Lais yog tus uas muaj teeb meem nrog wb, yog tus muaj kev chawj chim nrog wb, tab sis nws kov tsis yeej wb, vim yog hais tias yawg Npob Lais nws yog ib tug lim hiam, thiab nws tso qee yam tos txwv tsis zoo los mus tos peb cov kwv tij Hmoob. Wb thiaj li tuaj pab, thaum kawg wb thiaj li pab tau. Yawg Npob Lais thiaj tsis txaus siab, tab sis nws kov tsis yeej wb, nws thiaj li tuaj fam khom thov kev pab txog ntawm yawg Phu Thoo. Thaum kawg wb los pov thaiv wb tus kheej, wb thiaj li ua raug yawg Phu Thoo tuag lawm xwb. Yog nej xav ntes yeeb ncuab, xav ntes tus neeg phem tiag, nej yuav tsum tig mus ntes tus yawg Npob Lais. Yawg Npob Lais yog tus coj nej tus yawg Phu Thoo tuaj tuag nyob rau zaum no. Lub sij hawm thaum no yawg Xis, yawg Leem, yawg Dees thiaj li nres zoj lawm ib pliag, thiab luag nrov nrov thiab tias, Yawg, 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 Feej Tim thiab Yaj Kaub, neb kuj txawj keb kawg nkaus. Neb xav hais tias neb hais li neb peb yuav ntseeg no los? Neb tus ntawm neb yog neeg tua neeg, yog neeg phem lim hiam, es neb tseem yuav hais tias neb yog neeg zoo thiab puas yog? Pheej Tim thiaj li tias peb tus kwv tij, wb yeej tsis tau qhuas hais tias wb yog neeg zoo, tiam sis ob tug kwv tij uas yog yawg Npoj Laim thiab yawg Phu Thoom no, tsis tau yog hais tias wb los mus ntsib wb cia li tua, tab sis yog nkawd tuaj tua wb es wb pov thaiv ib tug kheej xwb thiaj li tau raug rau nkawd raug mob li ntawd. Thaum no peb tus kwv tij paub thab ne thiaj li npau taws vog. Muaj ib tug uas yog tus yawg Dias thiaj li tias tsis tau lawm, tus yawg Feej Tim thiab tus yawg Yaj Kaub ntawm no, peb tsis txhob txuag nkawd siav li ntag. Peb cia li nqis tes tam sim no muab nkawd txov tam sim no xwb. Lawv sawv daws thiaj li rho zog lawv peb rab ntaj tam sim ntawd coj los fiav yuav yag ntam ntxiv tes. Feej Tim thiaj li tias Yaj Kaub, koj yeej meem txav kom deb thiab ceev faj kom zoo nawb. Yaj Kaub thiaj li thaub ncho rau tom ntej, Feej Tim thiaj li ntsuj zog nws lub zog tam sim ntawd, txo zog nws ob sab tes lawm rau hauv nws lub duav tam sim ntawd xyu kev ib pas hlob hlob tag zog, zoo li cov neeg zaum tswb lwm xeeb es nws nqus ib lwm pas hlob hlob tag zog ntawd. Feej Tim thiaj li ntuas zog nws cov txuj tam sim ntawd, thiab ua tib tug yuav zaum tsis zaum yuav sawv tsis sawv, thiab sab tais xis ces twb npaj yuav rho nws rab ntaj ntawm nws nrab qaum. Tam sim ntawd muaj ib tug yawg pob thawj tawb txiav nws rab ntaj tuaj mus. Feej Tim thiaj li zom zog ib ntxees dhau plaws rau tom ntej rub zog nws rab ntaj tawb txiav tuaj mus, tab sis thiaj li sib thaiv nws rib nreeb, thiaj li los mus sib tua ntaj ob peb teg. Muaj ceem kawg nkaus, tus tod teb laj tuaj Feej Tim thaiv nruab nreeb tus pem txiav zog. Feej Tim zom zog nruab nreeb, ob peb teg sib law sib liag, muaj tsis pes tsawg teg xwb, Feej Tim thiaj li nqus zog nws lub nrig lauj xeeb tswm tuaj mus tib teb rau ib tug pov rhees nrig nphau ntsaum rau tom ntej. Muaj ib tug thiaj li rhia rhees thiab ncaws lub tswv muaj nruab ntxoo tuaj mus. Feej Tim thiaj li thaiv nrov pheej phooj ob peb teg, Feej Tim thiaj li tuav nkaus ko taw thiab chua ntiag, muab fiav tuaj mus ntsaws tib teb rau ib tsob ntoo ntag nrov poog tam sim ntawd. Ua rau ob tug ces raug mob sab ntsuav. Muaj ib tug thiaj li rhia rhees tom no thiab txiav zog nws rab ntaj tuaj mus. Feej Tim fiav zog nws rab los mus thaiv nws nrib nreeb thiab nqus zog nws lub nrig lauj xeeb tswm tuaj mus. Tus yawg pob thawj no thiaj li zom zog tab sis tsis dhau nrov phooj hauv siab ua rau pov pes rhees thiab nrov plig pooj tam sim ntawd. Peb tus pob thawj no thiaj li sawv tsees los sab ntsuav. Peb leej thiaj li tias ub tsis tau lawm na, yawg me ntawm no yog peb yuav los mus tua ntaj nrog nws, siv tub txuj tua ntaj nrog nws peb yeej yuav kov tsis yeej. Tam sim no peb cia li siv peb cov txuj ci khawv koob tam sim no. Peb tus yawg pob thawj no thiaj li sawv kev los mus ua ke, thiab tshawb tsuag tsuag li tej hnab los mus, tau kev leej tus nyuj ciab coj los mus tuav kiag ntawm ntxwv tes lawv peb leeg thiaj li sawv ua kab sab tam sim ntawd, thiab ua cov qhov muag liab ploog tav zog ntsia tuaj mus rau tom Feej Tim. Feej Tim thiaj li ntsuj zog tam sim ntawd txo kev lwm pa tag nrho. Feej Tim thiaj li tshawb zog nws lub hnab, tau kiag ob tug nyuj tooj dub nyob rau hauv lub txwm, coj los mus qhib kiag tam sim ntawd. Feej Tim thiaj li tias nej peb tug kwv tij ntawm nej, yog hais tias hnub no nej twb tsis txuag wb, los wb yeej yuav tsis txuag nej li thiab ntag. Vim yog qhov tseeb nws tsis yog cuav, tiam sis nej muab qhov tseeb ua qhov cuav, muab qhov cuav ua qhov tseeb. Nej tsis soj kom zoo mloog kom tseeb, nej thiaj li muab neeg phem ua neeg zoo, muab neeg zoo ua neeg phem. Yog li no hnub no txawm nej yuav los tsis zam wb, los wb yeej yuav tsis zam nej thiab ntag. Peb tus yawg pob thawj no thiaj li luag zom zaws, thiab txheem khawv koob tam sim ntawd tso kiag peb tus nyuj ciab ya nrov le tuaj mus rau tom Feej Tim. Feej Tim thiaj li tso kiag nws ob tug nyuj tooj dub ya nrov le tau no tuaj mus, thiab rho zog nws rab ntaj nrov seeb tawm plaws tam sim ntawd. Muaj ib tug thiaj li laub nrov zawg tod tuaj mus rau tom Feej Tim. Feej Tim thiaj li kiv kiag tom no thiab txiav nws rab ntaj tsuav tuaj mus tib teb rau ib tug, ua rau tawg txawv lug tam sim ntawd. Feej Tim ob tug nyuj tooj dub thiaj li los mus nrau nrog ob tug yawg pob thawj ob tug nyuj, sib laub nrov zig zawg zig zawg tam sim ntawd nyias thaub nyias ncho. Koj los yeej txheem khawv koob ntxiv rau koj tus nyuj, kuv los yeej txheem khawv koob ntxiv rau kuv tus nyuj. Sib laub nrov zig zawg tiam sis Feej Tim nws ib leeg xwb nws los mus tawm tsam nrog peb leeg. Txawm txuj ci yuav loj npaum li cas, txawm lub dag zog yuav loj npaum li cas, los yeej yuav los pov thaiv tsis tau peb leeg ntawm no. Vim muab lawv peb leeg peb lub dag zog coj los mus sib ntxiv, ces twb siab tshaj li Feej Tim lawm. Vim Feej Tim los kuj tsis tau yog ib tug neeg laus kom yuav muaj dag zog loj puv npog, thiaj li sib tau tso ob peb teg xwb. Feej Tim ob tug nyuj tooj dub thiaj li raug ob tug yawg pob thawj ob tug nyuj tooj laub ua nws ntog pig poog tam sim ntawd, ua rau Feej Tim thiaj li thaub ncho tam sim ntawd thiab ntuav tau kev khaws ntshav. Feej Tim thiaj li thim zog nws ob tug nyuj tooj ya nrov le rov qab los mus, Feej Tim thiaj li muab kaw nkawd rau hauv lub txwm. Tam sim ntawd ob tug nyuj tooj thiaj li tshuab plig pleg thiab laub nrov zawg tuaj mus rau tom Feej Tim. Feej Tim thiaj li rhia rhees tom no kiv kiag ib ntxees txij nkaus yees thab, txiav nws rab ntaj tuaj mus tib teb rau ob tug nyuj tooj ntawm no, ua rau tawg txawv lug. nrov pij pooj thiab tuag kiag tam sim ntawd. Tab sis tos nco xwb, ces ib lub rig khawv koob twb tshwm tuaj mus nrov phooj Feej tim hauv siab. Feej tim thiaj li fiav si thiab ntog nrov pooj tam sim ntawd, ua rau Feej tim sab ntsuav. Tiam sis Feej tim thiaj li rov qab sawv tsees, tab sis ib rab ntaj thiaj li ya nrov fwb tom Feej tim nrab qaum tuaj mus. Feej tim tab tom yuav zam xwb tab sis rab ntaj ceev kawg nkaus tib teb rau Feej tim xib qwb, tab sis nrov nrib nreeb tawm xis leb pes vog. Ua rau tus yawg Pob Thawj no ces thiaj li ua rau qhov muag ntsuj tag nrho, xav zoj tias ua cas yawg Miaub ntawm no yuav mus tawv tag npaum li no. Nqaij xwb tab sis tawv cuag tooj tawv cuag hlau, ntaj txiav tuaj mus lawm nrov nrib nreeb xwb. Tos nco Feej tim twb sawv tsees thiab nqus zog nws lub xib teg kav tswj tswm tod tuaj mus. Tus yawg Pob Thawj no nres zoj lawm ib pliag, nrov pooj hauv siab ua rau ntog nrov pooj rau tom ntej, tuav kiag ib khaws ntshav txha nrov txheb yuav luag tuag. Feej tim thiaj li tig loo ntsia rau nram qab ua ciav ob tug yawg Pob Thawj, yawg Xis thiab yawg Leem, thiaj li tso plhuav ob tug nyuj ciab laub nrov zawg nrov tuaj mus. Feej tim thiaj li muab nws rab ntaj ntxig kiag rau nws lub hnab, thiab muab nws ob sab xib teg twb nkaus ntawm ob tug nyuj ciab no ob lub, nrov pliag thiab laub nrov zawg zawg tam sim ntawd. Ob tug nyuj ciab no thiaj li laub Feej tim, ua rau Feej tim thiaj li thaub ncho thaub ncho los mus tab nkaus rau ntawm ib tsob ntoo. Feej tim thiaj li nqus zog nws ob lub zog, teb npuaj tuaj mus ob tug nyuj no thaub ncho, tiam sis nkawd rov npuag tuaj mus rau ntawm Feej tim. Feej tim thiaj li rov qab thawb kiag ua rau tsob ntoo no co qig txoog. Feej tim thiaj li xav zoj tias ob tug yawg Pob Thawj no txuj ci loj kawg nkaus. Yog hais tias Feej tim tua tau ob tug nyuj tooj ntawm no, tej zaum ob tug yawg Pob Thawj no tsis muaj ib yam dab tsi uas yuav heev npaum li no lawm. Feej tim thiaj li nqus zog nws ob lub xib teg tswm tuaj mus, hauv lub nrog tuaj mus nrov pij poob rau ob tug nyuj ciab ntawm no ua rau thaub ncho. Feej tim thiaj li khiav sawv lawm, fiav si thiab txiav zog nws rab ntaj tuaj mus ob peb teb rau ob tug nyuj ciab no ua rau ntog pij pooj tam sim ntawd thiab tawg txawm lug. Ua rau ob tug yawg Pob Thawj no ces ua rau qhov muag ntsuj tag, xav zoj tias ub, yawg Miaub no lam me xwb heev kawg nkaus lauj. Ob tug yawg Pob Thawj no thiaj li tias tam sim no tsis tau lawm na, kev tua ntaj los peb twb kov tsis yeej, txuj ci khawv koob los peb twb kov tsis yeej, tam sim no ces kawg yuav tsum siv cov khawv koob tsov lawm xwb ntag. Tus yawg Pob Thawj uas yog yawg Xis thiab yawg Leem thiaj li txheev zog khawv koob thiab hloov zog mus yog ob tug txiv tsov daj rhuv thiab cuam ya tod dhia tuaj mus rau ntawm Feej tim. Feej tim sawv ntseg ntso tom no, thiab ob tug tsov thiaj li cuam ya ti nkaus rau ntawm Feej tim. Feej tim muab nws ob sab xib teg npuaj tuaj mus rau pij poob nrua pliag ua rau thaub ncho. Feej tim twb khiav sawv lam tom no, thiab txiav zog nws rab ntaj tuaj mus, ob tug tsov no thiaj li muab ob sab tes los npuaj rau ntawm Feej tim rab ntaj nrov nreeb, ua rau Feej tim rab ntaj thiaj li fiav si, rab ntaj plam plhuav ntawm Feej tim sab tes. Ib sab tes tsov npuaj los mus nrov poob Feej tim hauv siab. Feej tim thiaj li fiav si thiab nrov poob rau tom ntej. Ob tug tsov no thiaj li khiav sawv lawm, ntshiab ntho rau Feej tim, caj pas xo zog, tab sis nqaij nploos txias xwb, xob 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 kaus hniav pib tag los yeej tsis ua cas li. Feej tim thiaj li tam sim ntawd sawv tsees, thiab nqus zog nws lub xib teg kav tswj tswm tuaj mus rau ntawm ib tug. Me tug tsov ruam ncauj loj loj tab tom yuav los xo tuaj mus tab sis nws thiaj li yoob zog lawm ib pliag. Feej tim lub xib teg kav tswj nrov poob nrua pliag ua rau thaub ncho. Feej tim rub zog nws rab ntaj txiav tuaj mus tib teb rau caj dab tu nrho, thiab ntog nrov poog tam sim ntawd. Me tug tsov thiaj li cuam ya tod tuaj mus siab txij nkaus yees thab. Feej tim thiaj li sawv tsees tam sim ntawd thiab dhia tom no tuaj mus teb zom zog rau sab xis, nkaug nws rab ntaj tuaj mus ntsia nkaus rau caj dab tshab plaws, thiab ntog nrov poog tam sim ntawd. Lub sij hawm tom no tshuav yawg Dias, nws thiaj li sawv tsees tam sim ntawd tib tug sab li sab qaug poj qaug poog, haj cav dhia rhees tod thiab tsuav zog nws rab ntaj tuaj mus. Feej tim thiaj li sawv ntseg ntso rau tom no, thiab nqus zog nws lub xib teg tswm tuaj mus nrov poob hauv siab, ua rau ntog pij poog tam sim ntawd. Feej tim thiaj li tias, Yawg Dias, zaum no yog kuv tseg koj na. Kuv muab koj ob tug phooj ywg, yawg Xis thiab yawg Leem tua tuag, tab sis koj tus yawg Dias ntawm koj, zaum no yog kuv tseg koj. Yog hais tias ib hnub tom ntej kuv rov qab pom koj ua phem li no, ces koj yuav tsum tuag. Kuv yuav tseg koj rov qab mus rau nram neb lub zos, mus qhia puas tsav yam, mus noog teeb meem meej tseeb hais tias yog li cas thiaj li cas qhuas nej tus yawg Phu Thoom tuag, tsis yog hais tias kuv lam tau lam tua, tiam sis teeb meem ces yog yawg Npoj Lais yog tus tsim tej teeb meem no. Qhov zaum no koj tus phooj ywg no tuag los vim yog nej sawv daws tsis soj kom tseeb paub kom meej. Kuv twb qhia rau nej hais tias teeb meem tus yawg Npoj Lais yog tus tsim tag nrho, tiam sis nej tsis ntseeg. Thaum kawg nej ob tug phooj ywg no thiaj li tau tuag. Nej txhob hais tias kuv yog tus phem yog tus lim hiam, qhov tseeb tiag nej yog tus txhaum xwb. Kuv yuav tseg koj rov qab mus nram nej lub zos, mus qhia puas tsav yam meej tseeb rau nej cov neeg laj mej pej xeem paub thiab rau cov hauj sam paub hais tias yawg Npauj Laim yog tus tsim qhov teeb meem nyob rau saum no. Lub sij hawm thaum no ua rau yawg Dias, ces nws thiaj li tshee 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 thiab hais tias ua li ntawd Feej Tim. Thaum no Feej Tim thiab Yaj Kaub thiaj li los rau ntawm ob tug kwv tij, muaj ib tug ces nrab qaum tus txha raug txiav tu nrho, lub duav ces yeej ncaj tsis tau li. Feej Tim thiab Yaj Kaub nkawd thiaj li los pab muab ob tug no nqa mus txog rau pem nkawd lub tsev. Feej Tim thiaj li los txheev khawv koob xaws nqaij xaws ntshav, txuas leeg txuas txha pub rau tus kwv tij no tag, ces ua rau nws lub dag zog kuj loj tuaj, ua rau sawv daws zoo siab kawg nkaus nqa tes ua Feej Tim tsaug. Feej Tim thiab Yaj Kaub thiaj li tias tsis ua li cas, yog tias ib hnub tom ntej nej lub zos no rov ntsib teeb meem, los nej tuaj nrhiav kuv, nej noog hais tias Feej Tim, yuav tsum muaj neeg paub xwb. Ces laj mej pej xeem thiaj li tias ua tsaug. Feej Tim kuj qhia ntxiv hais tias kuv yog ib tug neeg uas pab laj mej pej xeem, kuv yuav nyob tsis muaj chaw, kuv yuav nce qab teb rau qaum teb nruab nrab tau sab nraud rau ub rau no. Nej nrhiav kuv, ces nej nco ntsoov noog laj mej pej xeem, noog riam teb zej zog uas kuv tuaj mus nej thiaj li yuav nrhiav tau. Ces laj mej pej xeem thiaj li ua li ntawd. Sawv daws zoo siab kawg nkaus, nqa tes ua Feej Tim tsaug kawg nkaus li. Lub sij hawm thaum no Feej Tim thiab Yaj Kaub nkawd thiaj li muab xub ke dhau ntawm lub zos, dej dawb ntawm no tuaj mus rau puag lub zos sab nraud ub lawm lauj. Tus yawg Dias ntawm no, nws thiaj li quaj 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 txaus, thiab hais rau nws ob tug phooj ywg, yawg Lwm, thiab hais rau tus yawg Xis hais tias, zaum no vim yog peb siab kub zog, peb xav hais tias ntshe peb yuav tau nyiaj txiag, peb xav hais tias peb tuaj pab tau zaum no ntshe peb yuav tau ntau yam zoo, tab sis thaum kawg neb tseem tuaj xaus li no thiab. Yog ntxov paub tias zoo li no es peb txhob lees lub luag hauj lwm ntawm no, peb peb tus me phooj ywg zoo kawm txuj lom ua ke, hnub no neb tso kuv tseg lawm kuv yuav li cas? Yawg Dias thiaj li mus cab tau ib lub tsheb nees thiab thauj nws ob tug kwv tij no rov qab los rau puag nram lawv lub zos lawm lauj. Tom qab lub sij hawm uas yawg Dias coj yawg Xis thiab yawg Lwm rov qab los txog nram lawv lub zos, thiab mam li los piav ib puas tsav yam teeb meem tshwm sim pub rau cov laj mej pej xeem, los mus hais rau cov kwv tij neej tsa nyob rau hauv no hais tias, qhov yawg Phu Thoo tuag nyob rau zaum no, teeb meem ces yog los ntawm tus yawg Npoj Laim, thiab nws ob tug phooj ywg tuag nyob rau zaum no teeb meem ces yog los ntawm yawg Npoj Laim ib leeg xwb. Yog li no tam sim no cia li muab yawg Npoj Laim ntes thiab rau txim tam sim no coj los mus khi txiav caj dab. Yawg Npoj Laim hnov dheev li no xwb, yawg Npoj Laim thiaj li muab xub kev rhia rhees ntawm lub tsev ua hauj sam, thiab tawm plaws rau sab nraud khiav sawv lam tawm tuaj mus. Tab sis tam sim ntawd ces cov hauj sam thiaj li khiav sawv lam thiab los mus ntshiab ntho tau yawg Npoj Laim, vim yog yawg Npoj Laim twb tsis muaj txuj. Sawv daws thiaj li muab yawg Npoj Laim ntes tau thiab coj los mus khi txhos caug rau ntawm lub vaj hauj sam ntawm no. Tus yawg Npoj Laim thiaj li tias thov lub, thov nej sawv daws thiab. Yawg Dias thiaj li los hais rau yawg Npoj Laim hais tias, yawg Npoj Laim, tej teeb meem no koj sim piav kom meej tseeb thiab kom yog tshaj plaws soj. Teeb meem yog li cas tiag, piav pauv mus kom txog ntsis. Yawg Npoj Laim ces quaj quaj ua tsis tau li cas. Yawg Npoj Laim thiaj li tias, thov nej lub, thov nej txhob tua kuv, kuv mam li qhia rau nej. Teeb meem ces yog kuv yog ib tug neeg uas lim hiam, txuj ci kuv txawj, kuv yog ib tug neeg thov khawv noj xwb. Kuv thiaj li mus thov khawv txog ntawm ib yim Hmoob, tab sis lawv tsis muaj nyiaj lawv muab txhuv rau kuv. Kuv thiaj li xav hais tias kuv tso khawv koob dab mus tom lawv, es kom lawv nqa nyiaj txiag tuaj pub rau kuv, kuv mam li mus kho. Tab sis thaum kawg Feej Tim Yaj Kaub tuaj pab tau, ua rau kuv chim siab heev, thiab nkawd yog neeg muaj txuj, nkawd thiaj li muab kuv khoo, muab kuv cov txuj ci khawv koob dab ntes. Kuv thiaj li mus txog lawv tim Hmoob lub tsev. Thaum kawg sawv daws thiaj li muab kuv cov txuj ntxuav tawm tag, kuv thiaj li yog ib tug neeg uas tsis muaj txuj, tab sis kuv chim siab dhau. Kuv thiaj li tuaj thov kev pab xov ntawm yawg Phu Thoo. Yawg Phu Thoo thiaj li nrog kuv mus pab tua nrog tus ntiag muag Feej Tim thiab Yaj Kaub no, tab sis thaum kawg yawg Phu Thoo kuj tua tsis yeej nkawd, nws thiaj li tau tuag. Kuv thiaj li tau coj nws los no xwb. Thaum no yawg Dees thiaj li tias, yawg Npoj Laim, teeb meem ib puas tsav yam tshwm sim yog koj lub siab ntawm koj xwb, ib puas tsav yam tshwm sim vim yog koj lub tswv yim xwb. Qhov uas zaum no tus xib fwb hauj sam Phu Thoo tuag, vim yog koj txoj kev tub yeeg, koj txoj kev lim hiam, koj txoj kev ua tsis ncaj. Zaum no kuv ob tug phooj ywg tuag, vim yog koj txoj kev dag ntxias qhia tsis ncaj. Yog li no koj lub txim ces yuav tsum raug txiav caj dab thiab coj mus tua pov tseg lawm xwb. Txawm koj yuav thov xav pom poj niam me nyuam npaum li cas los koj tus ntawd koj yuav tsis tau pom ntxiv lawm. Lub sij hawm thaum no yawg Dees lawv thiaj li muab yawg Npoj Laim ntes tau, thiab muab yawg Npoj Laim coj mus khi rau nyuj thiab twm, muab luag ib sab ceg rau ib sab roob, ib sab ceg rau ib lub hav, ib sab tes los puag saum ib lub caj qaum roob, taub hau mus rau puag nram ib lub pas dej. Ua li yawg Npoj Laim thiaj li tau tuag yam meem txom kawg nkaus. Yawg Npoj Laim os, nws paub hais tias nws yog tus txhaum, txawm nws yuav thov npaum cas los yeej tsis dim, Ces nws cia li cuab rau lawv luag li no lawm xwb. Yawg Npoj Laim thiaj li tuag mus li yam uas meem txom tshaj plaws, tseem meem txom txhaj tus yawg Phuv Thoo thiab tus yawg Lwm thiab tus yawg Xis ntawm no. Lub sij hawm thaum no haiv neeg Pob Thawj sawv daws mam li paub hais tias yawg Npoj Laim yog tus tsim teeb meem ib puas tsav yam, ces lawv sawv daws thiaj li muab tus yawg Xis thiab tus yawg Lwm coj los ua dab ua qhua thiab muab coj mus zais tag lawm lauj. Es noj qab nyob zoo rau kuv tsoom me phooj ywg, nyob li feem tim ntu rau kuv muab tham los mus tso tseg li no. Thov nej rau kuv soj qab taug li ntu xya uas yuav los tom ntej no yog ib ntu muaj ceem thiab lom zem zoo mloog kawg nkaus li. Es txhob nco qab nias lub pob like, share thiab subscribe. Es ua tsaug ntau.